Agus táimid thar n-ais. Beidh mé ag cur cuireadh arís chuig Coláiste an Eachréidh, an chuid eile den chomhrá leo le Sinéad agus na daltaí. Tá sé an cuireadh sin curtha. Arís é ar an shampla. Cloisim amhránaíocht deas béal dorais. Is dócha gur Emma atá ag canadh nó Jane b'fhéidir. An comhrá ag dul ar aghaidh i gColáiste an Eachréidh. ach táimid ag iarraidh ceangal leo uair amháin eile, más féidir é. Is deacair na múinteoirí freagairt le linn scoile, déarfainn. Hi, brón orm cur isteach ort. Táim ag iarraidh glaoch oraibh arís. An bhfuil sé, an bhfuil sibh ag fáil glaoch? Dia dhuit, tá mé ag cur glaoch arís ar ar an gcuntas Gmail atá agaibh. An bhfuil sibh ag fáil glaoch isteach? Ó, ok, go maith, so ba cheart go dtiocfaidh sibh isteach. Ní fheicim sibh fós ag teacht isteach. Bhfuil aon rud eile glacadh leis na. Ceart go leor. Comhrá. 2 2. Sin é. Ok, so tá sé sin seolta díreach anois. An glaoch ag teacht isteach. An bhfeiceann tú ar thaobh na láimhe clé thíos, an bhfeiceann tú liosta Hangouts? An bhfuil ceann An bhfuil, yeah, má tá, más féidir leat brú air sin, má tá ceamara beag glas ann. Yeah, ón comhrá riarthóir. Ní fós, b'fhéidir go gcaithfidh sibh join a bhrú arís, an gcaithfidh? Yeah. An bhfuil an an glao Níl an seana-ghlaoch ar siúl fós agaibh, an bhfuil? D'imigh sé sin, ok, yeah. Agus beidh dream eile ag baint úsáid as sin anois i gceann cúpla nóiméad. Is féidir liom glaoch, is féidir liom triail a bhaint as an cuireadh a chur arís, b'fhéidir just go dtiocfaidh an an glaoch féin isteach ansan. Brón orm anois fé seo. Is ba cheart againn é a dhéanamh ag an dtús agus bheadh sé as an tslí. So tá sé sin curtha anois. Um, Yeah, an bhfuil an bhfuil icon le camera beag ar ar bhain tú triail as sin? Ok, an ceann just le comhrá riarthóir, an ceann san. Ok, ach n'fheadar. An gcaithfidh tú é sin a bhrú fós chun go dtiocfaidh an... Ó, end the other call, sea. Chuir mé glaoch. Ok, tá. Okay, click. Yeah. Yeah, click. Ok, iontach. Ok, brón orm fé sin. All right. So, bhfuil muid arís? Bhfuil muid beo arís? Tá. Ar aghaidh libh, brón orm fé sin. Ok, so tá muid beo arís. Tá fíorbhrón orm go raibh muid as líne feadh cúpla nóiméad ach tá na tá an deacracht déanta agam agus anois beidh muid ag tosnú arís le bhur gcomhrá. So táim anseo le John ón dara bliain agus dúirt sé liom go bhfuil sé mar ball den Arsenal Academy. Soccer! So John, inis dom faoin Academy. Céard a déanann tú ansin? Yeah, like chuaigh mé ansin like more an samhradh. I rith an tsamhraidh, like oh, deas. trialacha. Na trialacha, yeah. Agus conas an éirigh leat? D'éirigh an-mhaith liom. Mar dúirt siad le haghaidh teacht ar ais chéad bhliain eile ní like mar bhí mé cineál An raibh tú ró-óg? Sea. Ó, bhí sé ró-óg. Ach an chéad an chéad samhradh eile tá mé. Chéad samhradh eile, beidh tú ar an foireann? Eh, b'fhéidir. Agus beidh tú mar réalt mór Sea, peile agus beidh aithne agam ortsa. Samhlaigh é sin, a chairde, just samhlaigh. Ok, so an Arsenal Academy. Um, cén rud is féidir leat a rá faoi sin? An raibh sé mar taithí maith duit? An-mhaith, like, like, fuair mé i bhfad níos fearr mar imreoir. Mar imreoir, yeah. So an bhfuil tú like, an imreoir is fearr sa scoil anois? Níl fhios agat? Ach tá an bhfuil tú like ag brú na cnaipe mar sin? Yeah, definitely. Yeah, Fuair sé triail le haghaidh Barcelona. Oh, really? For Barcelona! Chomh fada! Curly bomb. Oh, wow. Agus nach raibh amhrán agaibh? Bhí mé ag éisteacht libh. Ag canadh amhrán. Agus sibh ag iarraidh é a chanadh dom. Ok, so tosóimid. A dub sa dé a dó, a yip sa dé sa dó, a yip sa dé sa a yip sa dé sa yip sa dé sa dó. Maith sibh guys! Iontach! So, cé nach raibh mé ag caint leis? Cathal. Nach bhfuil leasainm agat? Leasainm. Yeah, céard a ghlaonn na daoine ar an bus ort? Banter. Cén fáth? Mar is banter mé. Agus céard a chiallaíonn banter i do focal féin? Bhuel, tá sé an craic. An craic. Agus an ceapann tú gur duine spraíúil tú? Sea. Yeah, spreagann tú daoine ag gáire, i mbun gáire? Sea. Sin iontach Cathal, maith thú. Agus ehm so bhí muid ag caint faoi cúrsaí spóirt agus tá tusa leis an Arsenal Academy anois, John? Sea, níl mé. Bhuel, beidh tú. B'fhéidir. B'fhéidir beidh tú. Ok. Agus ehm yeah, sin an méid atá le rá agam. Bhfuil éinne eile mar bhall de like club nó foireann? Amhránaí Seán An amhránaí thú? Ó, cén cineál ceoil a thaitníonn leat? Pop ceol. Oh wow! Agus an seinntear tusa aon uirlisí? An guitar agus cén fad a bhfuil tusa ag seinnt an guitar le haghaidh? 2 bliain anois. 2 bliain anuas. Agus seo ceoltóir eile seo nach bhfuil Conor Seinnim an guitar freisin. An guitar freisin, yeah. Sé píosa MC freisin. No. MC? Oh, sé mise i mo MC freisin, ag rapáil Déanann tusa like físeán le do MC agus shout out a thabhairt do Chuaigh sé viral ar So réad mór ar Facebook. An bhfuil ceann Gaeilge agat? Níl MC mé, bhí siad just ag magadh. Ní chreidim thú, ní chreidim thú, chun an fhírinne a rá, ní chreidim thú. Tá sé cúthaileach, sin ceart go leor, tá sé cúthaileach. B'fhéidir an chéad uair eile. Yeah, braithfidh mé ort ar Facebook. MC Franny. Tá sé MC Sherlock. Céard a dhéanann tusa le do shaol? Bhí mé ag damhsa sean-nós. Damhsa sean-nós? An bhfuil tú ag iarraidh like damhsa a dhéanamh? Sin ceart go leor. Iontach! Maith thú, Bríd! Maith thú! An tallann sa scoil seo, tá sé dochreidte i ndáiríre. Go léir na réaltaí, na réaltaí óga! Beidh siad like suas ansin, like barr na charts nuair atá siad níos sine. So, um, céard eile atá le rá agam? Ceapaim sin é, really. So, go raibh míle maith agaibh. Agus bain sult as am lóin ag imirt peile, ag traenáil don Arsenal Academy, John. Caithfidh tú sin a dhéanamh. Agus Wimbledon. Wimbledon freisin. Agus Conor nach tusa a thug Sherlock go dtí na Jenna like Tá an banter ar siúl. Agus Sherlock le John le Molly Pickens. Okay, tá sé. Slán, guys. Slán! Cén duine eile? So tá mé díreach ag fanacht ar daoine eile. Agallamh a dhéanamh. Máirtín, conas atá tú? Tá tú ar ais arís. So bhí mise ag caint faoi chúrsaí spóirt, nach ea? Agus tá tusa mar bhall den chlub something Naomh Pól? Bhí mé gearr dó. Bhí mé an-chóngarach dó. Ok, agus an bhfuil tusa ag déanamh like mar pháirt den Chumann Lúthchleas Gael nó an bhfuil sé díreach in ann peile like soccer? Peil Gaelach. Peil Gaelach, yeah. Ok, so I think sin é ag obair, tá sé bun os cionn I'd say, but. Cainteoirí againn inniu Um, so tá do agus Like in a Yeah. No, the GMIC. Yeah, agus an bhfuil fós cén tá sa iarraidh a dúirt tá críochna teacher Oh wow. Yeah, wow. Rud a bheith le chomh Ní féidir leo aon rud a dhéanamh. Agus Agus cé déanann sé sin an múinteoir múinteoir do cén rang? Like So is sin a duine sin fút féin. Sé bliana anois. Sé bliana anois ag déanamh m'Ardteist agus dílis do mo chuid oibre, you know, obair le gach a dhéanamh agam. Oh, is Yeah, bhí sé deacair ar dtús actually, ní raibh focal de Ghaeilge agam agus you know, Tá sé fíor sin go labhraíonn sibhse Gearmáinis sa mbaile. Yeah, labhraím. Is as an Ghearmáin é m'athair agus is as Gaillimh mo mháthair, so labhraímse Gaeilge ar scoil agus Béarla le mo chairde scoil. But deirimid anois dul ag siúl ar labhraíonn Conor fós Gaeilge le cairde agus Seán. Labhraíonn sé Gaeilge ina chúrsa mar tá sé ag déanamh an Fhraincis trí Ghaeilge, tá sé ar fad in NUIG so tá sé ag déanamh le teangachaí, so roghnaigh sé Spáinnis, Gearmáinis, ceapaim Fraincis, Fraincis. Conor. Conor Russell agus tá sé sa But níl fón fós nó tá sé ag déanamh san ollscoil, but tiocfaidh sé. Dúirt tú an-sásta inniu leis na daltaí ar fad. Bhí na daltaí Bhí na daltaí ar fheabhas, nach raibh? Bhí na daltaí bhí sé ar fheabhas tá caighdeán fíor ag na daltaí sa scoil seo agus ardmholadh dó. Ardmholadh. Tá spleodar siúl Tá deacair ar an Bíonn sé ag an scoil Tá muid lonnaithe anseo i mBaile Átha Rí agus tá go leor Gaeilge le cloisteáil timpeall an bhaile. Sin an rud iontach faoin Ghaelcholáiste i lár Bhaile Átha Rí. Agus nach raibh thug sí samhrán le linn Bhí bhí neart Gaeltachtaí ar siúl sa cheantar, you know, ag Spleodar agus nuair a bhí mé sa Ghaeltacht bhí mé tús a bheith Nollaig. Bhain mé fíor taitneamh as agus cúpla daltaí ón scoil seo chuaigh siad go dtí Coláiste Lurgan i mbliana chun páirt a ghlacadh. Tá Coláiste Lurgan iontach, nach bhfuil? Ó tá, ní raibh mé riamh ann ach níor chuairt go dtí Coláiste Lurgan. Ní raibh tógtha leis an obair atá á dhéanamh acu. Déarfainn go raibh muid réidh Bhfuil tusa réidh, Íde? Ok, iontach. So déarfaimid slán le Coláiste an Eachréidh. Coláiste an Eachréidh, slán! Slán, go raibh míle maith agaibh. Go raibh míle maith agaibh. Táimid ag bogadh ar aghaidh anois go dtí Raidió Fáilte. Just ceolann duine i ndiaidh duine i ndiaidh duine just thart ar an ciorcal agus ansin nuair atá an chéad ciorcal críochnaithe bíonn sos ann agus ansin déanann muid an rud céanna arís. Mura bhfuil tú ag iarraidh ceol ní chaithfidh tú. Yeah. Agus rud iontach deas. In amannaí bíonn, tagann daoine isteach le bonnóga deasa agus bíonn muid ag ithe na bonnóga agus tá sé Yeah. iontach. No, so aon duine atá ag iarraidh amhrán a chasadh agus you know, ní, ní hé go mbíonn, bíonn daoine ann ach ní bhíonn aon duine ag déanamh breithiúnas ar aon duine eile so díreach bíonn siad ag tabhairt an-mholadh agus cabhair dá chéile. Sin a thug mise faoi deara anyway cos shuigh mé isteach ar feadh thart ar uair a chloig um, Díreach. Ar cheol tú amhrán? Chas mé amhrán amháin díreach le bheith. Cineál sóisialta? Yeah. Yeah, well sin an fáth, I mean, in áirithe bíonn fonn ormsa a bheith ag ceol cuid mhaith den am agus cuireann sin cineál bac ormsa, go ní mhaith liomsa go siad mar beidh ormsa amhrán a rá agus mar amhrán beidh daoine a rá oh God níl sé. Nó caithfidh tú cuidiú le gach duine eile mar is dóigh go mbíonn daoine eile mar an gcéanna, fiú go mbíonn daoine ann gur mhaith leo a bheith ag ceol. But tá sin ann oíche anocht. Má tá duine ar bith ag iarraidh dul síos le le hamhrán deas a sheinm agus cluineann tú rudaí rudaí difriúla in amannaí, tagann daoine suas le le hamhráin nár nár chuala mise agus tá mise thart le tamall ag éisteacht le hamhráin so tá bíonn sin deas. Tagann daoine ó Bhaile Átha Cliath in amannaí. Bhí daoine ag teacht ón Cumann Golan, na Golan Club i mBaile Átha Cliath, tagann siadsan suas go minic, sin cumann amhránaíochta atá acu i mBaile Átha Cliath agus bíonn, bíonn sé an-mhaith, bíonn sé an-mhaith. Bhuel, bhain mé féin taitneamh as an oíche sin. Anois, bhí tú ag caint ar Ghaelcholáiste Dhoire ansin, an scoil in, an scoil nua i nDún Geimhin. Bhí siad, bhí siad istigh linn inné, slua daltaí beaga deasa, ní, níl siad chomh beag sin is dóigh. Céad bhliain, just thosaigh an scoil sin i Mheán Fómhair agus tháinig phríomhoide na scoile, Diarmuid Ó Bruadair agus Susan atá ag obair leo agus cúigear déag de na daltaí. Yeah, bhuel bhí mise thíos ag bualadh le Jamie Ó Tuama as Gael Linn agus bhí mé istigh ag taifead an díospóireacht a bhí ar siúl. So an chéad ceann ariamh de Gaelcholáiste Dhoire, bhí sé acu inné Agus tá chuile dhuine sa scoil sa chéad bhliain agus an chaoi go n-oibríonn an díospóireacht ná bíonn sóisearach agus sinsearach. So de ghnáth is an tríú bhliain a bhíonn ag déanamh díospóireachta. Ach caithfidh mé a rá go raibh díospóireacht den chéad scoth ar siúl thíos ansin agus iad ag déanamh díospóireachta mar gheall ar cearta na mban i gcúrsaí spóirt. agus bhí trí, bhí 4 fhoireann den chéad scoth ann ach caithfidh mé a rá go raibh ardmholadh go deo ag dul don triúr a bhí ag caint ar son Gaelcholáiste Dhoire mar bhí siad bídeach i gcomparáid leis an gcuid eile acu agus is léir go raibh siad 2 bhliain níos óige ach rinne siad sár, sár job. Grúpa iontach. Is grúpa iontach atá ann. Chuir sé i gcuimhne domh, caithfidh mé a rá, nuair a thosaigh muid an mheánscoil anseo, bhí baint agam leis sin agus bhí, ní raibh ach naonúr againn sa chéad bhliain agus idir an chéad dream a tháinig isteach agus ar ndóigh an darna dream, daoine a tháinig isteach sa darna bhliain, daltaí iontacha iad agus anois tá siad ag fás agus tá siad ag cur an Ghaeilge chun chun cinn ar fud Bhéal Feirste agus ar fud na tíre. Daoine cosúil le Ciarán Mac Giolla Mhín, Fergal Mac Ionnrachtaigh agus iad siúd uilig agus na mná óga uilig atá iontach gnóthach anois i mBéal Feirste. So chuir sin Coláiste Feirste agus na bunscoileanna agus Coláiste Feirste nó Meánscoil Feirste mar a bhí sé ag an am, chuir sin sé go mór le Gaeilge sa chathair. sa chathair anseo agus ar ndóigh rachaidh sin ar aghaidh mar tá daoine óga úra ag teacht amach lán de fuinneamh agus tá sé fíormhaith sin a fheiceáil. So tá mé ag glacadh le Gaelscoil, Gaelcholáiste Dhoire go mbeidh an rud céanna ann mar nuair a labhrann tú, nuair a labhair muid le cuid de na daltaí ansin inné, bhí sé iontach deas, bhí sé soiléir gur daoine, daoine a bheas thart ar feadh tamall fada i saol na Gaeilge. Yeah, agus an rud céanna fíor faoi Choláiste Lú i nDún Dealgan, scoil nua atá ansin, VEC nua atá ansin nach bhfuil ach ar an bhfód le 2 bhliain anuas. Bhí sé le feiceáil iontu sin chomh maith. Gaeilge álainn ag an dream ar fad, caithfidh mé a rá, a bhí a bhí ag caint inné. Agus díreach, no, bhí sé iontach le feiceáil go raibh siad in ann seasamh suas os comhair slua sách mór, caithfidh mé a rá, mar freastalaíonn slua sách mór ar na díospóireachtaí sin. Agus sin an chéad bhabhta dhó a bhí ar siúl inné agus ní minic go bhfeiceann tú caighdeán chomh ard. Now beidh sé againn le cloisteáil ar an stáisiún seo, cuid den chaint a bhí ag ag na páistí agus go háirithe Gael Gaelcholáiste Dhoire, cuirfidh muid sin amach. Agus iad ag déanamh díospóireacht mar gheall ar chúrsaí spóirt agus pointí den scoth acu ar fad. Yeah, no, tá sé, tá sé fíormhaith. Taispeánann sé an beocht atá i measc phobal na Gaeilge anseo sa Tuaisceart. Is dóigh go bhfuil sé mar a gcéanna ar fud na tíre. Mar a luaigh tú Contae an Lú, sin Coláiste an Lú. Yeah. Just sílim go bhfuil na Gaelcholáistí ag déanamh difear ollmhór don Ghaeilge san tír seo. Tá sé fíor fíormhaith ar fad. Agus rachaidh muid ar aghaidh leis an leis an cineál sin nuair a tabharfaidh sin seans dúinn don daoine a bhí thart le tamall an tusa éirí as agus agus ligint do na daoine óga dul ar aghaidh agus an Ghaeilge a chur chun tosaigh but bhí sé fíormhaith ar fad. Dála an scéil, scéal maith. Tá daoine ábalta muid a chluinstin anois ar an idirlíne. Alright, so hello, hello. Hello, sin an fáth gur rith mé amach just sin a seiceáil. Yeah. Tá mé ag amharc ar um, ar an pictiúr atá againn anseo. An bhfuil muid bun os cionn? Tá tá an pop-up a chuir mé ansin, tá sé bun os cionn dar linn ar an scáileán atá againn anseo. Níl mura bhfuil sibh ábalta a léamh i gceart, deireann sé 107.1 FM. Fiú ar an scáileán atá againn, tá sé Ó, is mirror image atá ann. Yes, mirror image atá ann. Níl a fhios agam goidé mar tá sin ag tarlú. Is ea, Mister Eolaíocht agus an Teicneolaíocht. Tá muid ar an taobh ceart mar tá tusa ar mo lámha chlé agus mise ar do lámha dheis ach ar chúis éigin tá an rud ar chúl bun os cionn. Wow! Is dóigh nach bhfuil fhios ag daoine atá ag éisteacht linn ar an raidió, níl fhios acu cad é atá ag caint. So aon duine atá ag éisteacht leis an raidió is atá in ann, gabhaigí ag breathnú ar www. snag.ie. Anois tá mé chun iarracht a dhéanamh é sin a athrú. So beidh aon duine atá ag breathnú sa mbaile, beidh seo Ó, tá muid inniu, tá idir an rud ag tiontú bun os cionn anois, ní féidir linn rud a bheith, ó, nó tá sé go fóill. Tá an rud atá muid ag caint faoi, sibhse atá ag éisteacht ar an raidió, má amharcann tú ar an scáileán atá mar mar gheall ar an chóras seo atá ar fud na tíre, atá beidh daoine ag caint ar feadh seachtain iomlán gan stad ansin mar Yeah. agus tá muidinne ag líonadh isteach uair a chloig, beidh muid ag líonadh isteach uair a chloig níos faide ins an tseachtain. But mar sin de tá daoine ábalta muid a fheiceáil ar suíomh idirlíne agus ar chúis éigin tá an logo s'againne bun os cionn. Tá Aoife i ndiaidh teacht isteach le grianghrafanna a ghlacadh, beidh muid ullamh agus sílim go bhfuil duine éigin eile ag dul teacht isteach agus labhairt leat ar feadh soicind. So rachaidh mise Nuair atá tusa, nuair atá Edel críochnaithe ag scrios an, is dóigh le daoine atá ag amharc ar an líne tá siad ag amharc ar Teams againn anois. An bhfuil Má tá sibh ábalta rud ar bith a ábalta aon rud a fheiceáil, cuir mé stop leis. Le daoine atá ag éisteacht, craoladh anseo ar Raidió Fáilte agus táimid ag craoladh mar chuid de chór 7.1 FM agus muid ag iarraidh dul ar ais ar an rud atá ag www.snag.ie. Ceapaim go bhfuil muid ar ais le feiceáil anois. Bhí fadhbanna teicniúla ann ansin so hello do gach duine agus hello do chuile dhuine atá ag éisteacht linn sa mbaile agus beidh muid libh ar feadh 15 nóiméad eile anseo ag labhairt le daoine éagsúla. Feicim fear Fhear Manach. tíocht isteach chugam anois agus é ag dul ag caint liom. Seo é Ciarán Mac Uidhir. Cad é mar atá sibh? Bhuel, tá mé féin go maith, cén chaoi a bhfuil tusa? Go maith, go maith, an bhfuil muid ag dul amach beo? Tá muid ag dul amach beo ar aer agus ar suíomh idirlíne snag.ie tá mé ag déanamh amach, so tá tú in ann an phictiúr a fheiceáil ansin. Deacair thú féin a fheiceáil, caithfidh mé a rá. Tá an tablet seo deacair le cur thart. B'fhéidir bog isteach ansin, yeah. Right, ok. Sin muid anois, anois a Chiaráin, bíonn tusa ag cur i láthair clár spóirt anseo gach Aoine. Sea, yeah. Bhí mé ag dul síos, or bhí mé ag dul siar ins na fillteáin sin agus sílim go bhfuil muid ag clár 20 b'fhéidir, nó clár 1920 ag an deireadh seachtaine seo. Sin iontach! Yeah, no, tá an t-am, Tá sé deacair a chreidbheáil cé chomh fada is a théann an t-am isteach. Yeah, agus anois tá muid tagtha ag deireadh na séasúr ó thaobh an. Sea, an séasúr chiúin mar a déarfá. Agus cé chaoi a raibh an séasúr peile agus iománaíochta, a cheapann tú? Bhuel, mhothaigh mise, bhuel, bhí mé féin, bhí mé measartha, Bhí mé measartha díomách maidir leis an séasúr peile i mbliana. Mhothaigh mé nach raibh mórán cluichí maithe ann. Like ní raibh mórán ann do do duine ar bith a bheith a bhí ag amharc ar na cluichí. You know, daoine a a ndeachaigh chuig na cluichí. Mhothaigh mé go raibh Níl mise ag rá go raibh caighdeán na peile íseal ach bhí caighdeán na, bhí caighdeán na coimhlinte nó bhí an, Na hiomaíochta, yeah. an, caighdeán na hiomaíochta sin an rud a mhothaigh mise. Yeah, no, tá sin, tá sin fíor. Easpa iomaíochta. An raibh aon buaicphointí? Bhuel, ehm, Mé féin ag amharc siar ar an bhliain ina iomláine, déarfainn féin an buaicphointe is mó a chonaic mise ná an bua a bhí ag an bua a bhí ag Contae na hIarmhí in aghaidh comharsan s'acu, in aghaidh na Mí, mar sin an chéad an chéad uair riamh a bhí an bua acu. le bheith measartha parochial mar a déarfá, caithfidh mé a rá. Fanacht ar an gceann seo, yeah. Just fan soicind now sula luann tú é, díreach, tá Dónall Mac Muireadhaigh théis tíocht isteach chugainn a rá go bhfuil muid le feiceáil freisin beo ar shuíomh Raidió Fáilte chomh maith, so sin www. www.raidiofáilte.com agus freisin ar shuíomh Seachtain na Gaeilge. So sin Rud nua tá muid ag triáil amach inniu. Tá muid ag dul a leanúint an chóras seo. Tá súil agam nach bhfuil mar sin an rud is fearr faoi an raidió nach mbíonn tú le feiceáil. Ach is léir go bhfuil rudaí ag athrú anois agus beidh orainn Sin é, de ghnáth bíonn muid i bpyjamaí agus bhí orainn éadaí a chur orainn ag tíocht isteach ar maidin. Ach nó seans go mbeidh orainn leanacht orainn leis sin. Ach ar ndóigh, dul ar ais ag an gCumann Lúthchleas Gael, cheap mé go luafadh tú an Sea, bhuel, caithfidh mé sin a rá, like, mar duine de lucht tacaíochta Fhear Manach, ní ní minic a fhaigheann muid an seans imirt imirt i bPáirc an Chrócaigh, imirt fiú mí Iúil, mí Lúnasa. Ní bhíonn ní bhíonn na deiseanna sin againn. Sin an rud, tá cineál outlook difriúil ag na contaetha ar fad, so déarfadh muide i nGaillimh go raibh drochshéasúr againn muna raibh muid ann ag deireadh mí Iúil, de ghnáth, you know, breathnaítear air sin mar droch, drochshamhradh ach go go leor contaetha, más rud é go go n-éiríonn leo sin a bhaint amach, is samhradh den chéad scoth ann. Mothaím fosta do go leor contaetha is é an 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 sraith an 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 comórtas is mó díobhse ná like an an rud is an chloch is mó ar phaidrín do go leor contaetha ná taispeántas maith a thabhairt ins an tsraith mar de réir a chéile, bhuel, de réir a chéile tá siad ábalta caighdeán na peile a thógáil agus. Yeah. So bogadh ar aghaidh as Roinn 4 go dtí Roinn 3 agus ar aghaidh as sin. Rud a rinne muidinne cúpla bliain ó shin, bhí muid i Roinn 4, anois tá muid i Roinn 2. Yeah, no, sin an rud, agus leis an iomaíocht sin sa ngeimhreadh, cabhraíonn sé le dhul ann sa samhradh. I mean, feicfidh muid anois Ros Comáin, I think, ag tíocht chun cinn go mór. Like, sílim, bhí muidinne i Roinn 3 nuair a bhí Ros Comáin i Roinn 3 agus anois tá siadsan i Roinn 1. Agus contae eile, mothaím nach bhfuair siad an cineál an credit don roch. Le cúpla bliain anuas a chuir siad le chéile ná contae, bhuel, comharsan dár gcuid, Contae Mhuineacháin. Tá siadsan ag dul ó Roinn 3 go Roinn 1, fanacht i Roinn 1. Beidh an séasúr seo, tá an-tábhacht leis an séasúr seo chugainn do Chontae Mhuineacháin. Beidh siad ag díriú isteach ar fanacht i Roinn 1 agus. An chraobh a ghnóthachtáil arís. Arís. Bhuel, braitheann sé ar an ar an tarraingt atá acu. Caithfidh mé a rá, bhí tarraingt measartha furasta acu. Seans go mbeidh Seán Ó Murchú ag éisteacht linn agus nach mbeidh sé sásta sin a chluinstin, ach bhí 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 tarraingt measartha furast ag Muineachán, go háirithe i gCraobh Uladh, like, le dul a fhad le cluiche ceannais Uladh le b'fhéidir 3 bliana anuas. Bhí orthu Tír Eoghain a, bhí, bhí, sháraigh siad Tír Eoghain anuraidh ach taobh amuigh de sin, Bheadh sé deacair foireann den cineál den top tier a fheiceáil taobh amuigh de Dún na nGall agus sháraigh siad Dún na nGall cúpla uair i gcluiche ceannais Uladh. Ach tá Dún na nGall thuas seal thíos seal faoi láthair. Bhuel, ehm. Like tá na himreoirí acu, is léir sin, tá a fhios againn sin. Ach just braitheann sé ar an lá. Bhuel, tá cuid mhór, tá cuid mhór míle ar chlog Dhún na nGall fosta. Sin é go díreach é. Anois, céard a cheapann tú faoi an raic ar fad atá ag tarlú leis na bainisteoirí? Sea, bhuel, bhí mise ag gáire ag an deireadh seachtaine. Ar chlár s'agam Aoine seo caite, bhí mise, Shane Ó Curraoin agus tusa ag labhairt faoi faoi chás Mhaigh Eo agus an dóigh a raibh siadsan, a raibh cineál, a raibh na nach raibh na himreoirí sásta leis an lucht bainistíochta agus bhí muid ag rá oh like is tá sé tá sé iontach deacair a fheiceáil an mbeidh an na bainisteoirí ábalta leanúint ar aghaidh. Ag an deireadh seachtaine d'éirigh siad as, d'éirigh siad as a bpost ach anois tá raic eile á dtógáil i gContae na Gaillimhe. Tá. Rud atá. Bhuel, sílim, tá an dynamic like níl an níl an dynamic céanna i gContae na Gaillimhe ná mar a bhí sé i gContae Mhaigh Eo an mar Bhí an bhí an bainisteoir é féin, Anthony Cunningham, ina phost ar feadh tréimhse measartha fada. Ach caithfear a rá, sa tréimhse sin, thug sé cuid mhór, like, rinne sé cuid mhór sochair ar mhaithe leis an Ghaillimh. Yeah. No, I mean, tá sé théis iad a thabhairt go dhá chraobh na hÉireann. Sé, yeah. Agus iad i ndiaidh an péire acu a chailliúint. Bhuel, labhair mé, bhí mé ag labhairt le daoine aréir, creid é nó ná creid, agus bhí mé, bhí, ansin an ábhar cainte a bhí againne agus dúirt, dúirt muid i nGaillimh an rud a bhí ann maidir leis na cluichí cluichí ceannais iomáint na hÉireann. Sa bhliain 2012, ba chóir go mbeadh an bua ag Gaillimh an chéad lá. Ins an darna cluiche, thit siad as a chéile. Thit siad as a chéile agus bhí barraíocht cumhachta ag Cill Chainnigh ar an lá. I mbliana, ag leath am, bhí Gaillimh, sílim go raibh siad ceithre nó b'fhéidir cúig phointe chun tosaigh. 4 phointe. 4 phointe a bhí ann agus arís bhí easpa ceannaireachta nó ní raibh siad ábalta just dul thar an líne ins an darna lá. Yeah, no, sin an rud, le taobh amuigh de Canning. Bhuel, an rud a bhí mé ag dul a rá, agus ní bhaineann sin leis an leis an bhainisteoir, ní hé a rá nach ndearn an an bainisteoir na na cinneadh cearta mar bhí an phlean a bhí aige, bhí sé ag obair ins an chéad lá. Bhí, ach ceapaim an rud faoi an lá sin ná i ndeireadh na dála bhí Cill Chainnigh níos fearr. Bhí níos mó acu le tabhairt. Bhuel, ins an chéad lá, caithfidh mé a rá, ní aontaím leis an mheon sin mar ins an chéad lá chonaic muid cúpla uair imreoirí Chill Chainnigh leis an leis an tsliotar agus b'fhéidir triúr nó ceathrar ón Ghaillimh. ag cur brú ar an imreoir sin. Yeah, ach chomh luath is gur gur thosaigh Cill Chainnigh ag imirt, chonacthas dhomsa nach raibh an teacht aniar i nGaillimh le le déileáil leis. Now níl fhios a'm céard a tharla ag leath ama agus cén fáth gur tháinig siad Bhuel, amach. rud, rud eile, nuair atá tú ag dul measartha maith ins an chéad leath, deirtear an rud is, is measa don foirne sin ná leath ama. Yeah, Mar sin an briseann rud. sin an momentum a bhí acu agus. Um, ach an rud eile faoi Gaillimh, like, tá sé ar eolas ag chuile dhuine, ná tá Gaillimh cineál aisteach ó thaobh clubanna. Yeah, So, níl mise ró-eolach ar staid na gclubanna. Níl na clubanna, ní thagann na himreoirí le chéile Ní réitíonn ar siad le fhoireann chéile. an chontae. Yeah. Is minic go mbíonn troideanna ar siúl idir clubanna. agus imreoirí imreoirí ar na clubanna agus is léir uaireanta nach bhfuil siad in ann na difríochtaí sin a shárú. An rud, cá mhéad club iománaíochta atá i gContae na Gaillimhe? Níl mé iomlán eolach air sin ach is oirthear na Gaillimhe atá i Yeah, gceist. agus bheinn féin den tuairim nach bhfuil ach b'fhéidir dornán beag de chlubanna. B'fhéidir, an mbeadh níos mó ná deichniúr? Bheadh. Bhuel, in iarthar na Gaillimhe tá Cois, bhuel tá Mícheál Breathnach, An Spidéal, Maigh Cuilinn, Cnoc na Cathrach, tá cúpla ceann i lár na cathrach, ansin tá thart ar 10 gcinn ar an taobh eile de Ghaillimh. So, but is an ceithre nó cúig club céanna a bhfeiceann tú ag Portumna, yeah, Portumna, Gort, St Thomas's, um, Moylough Mountbellew uaireanta, um, so tá clubanna amuigh an taobh sin tíre ach is, is minic ag cluichí Tá rud éigin ag chuile dhuine in aghaidh Portumna. Yeah. Agus na is But then again, níl fhios a'm bhfuil sin ann i gcónaí mar is cuimhin liom nuair a bhí mé níos óige, bhí an fhadhb céanna le Athenry mar bhí na Cloonans ann. Yeah, ah, Eugene. So ceapaim gur rud éigin éad, éad atá i gceist. An, tá an, ag dul ar ais go Cúige Uladh, tá an rud ceannann céanna san iomáint i gContae Aontroma. Like tá dornán beag clubanna agus is féidir a rá gan baol dlí a chur ort nach n-aontaíonn bunús na gclubanna le chéile. An rud an rud céanna fosta maidir le leis an pheil i gContae Doire. Yeah. Like is you know is cath atá ann nuair atá aon chluiche ar siúl i gContae Doire. Ach tá sin go maith ó thaobh cluichí sa gcontae, you know cluichí na clubanna ach ba cheart dhomsa, bhuel feictear dhomsa ar aon nós, gur ceart chuile dhuine ansin nuair a imíonn siad gon pháirc, Tá sibh ag dul ag imirt le chéile ar fhoireann na Gaillimhe agus ar mhaithe leis an gcontae agus ar mhaithe leat féin. I mean, Joe Canning, tá sé ar an mbealach chun a bheith mar an imreoir is fearr ariamh nach bhfuair bonn uile-Éireann. Agus tá cúpla imreoir eile ar an bhfoireann sin Bhuel, atá. na daoine nua a tháinig isteach i mbliana, like Yeah, fiú. Flynn agus. Cúpla duine de na seanlads, seanlads, mar yeah. Ba cheart go mbeadh bonn uile-Éireann acu. Yeah, bhuel, luaigh tú muintir Uí Chlúnáin, like Eugene Cloonan, ní bhfuair seisean bonn uile-Éireann. Tá mé ag smaoineamh ar daoine eile, like, is, is cuimhin liom an chéad chluiche ceannais na hÉireann a chonaic mise ná Cluiche Ceannais Iománaíochta na hÉireann 2001. Sin. Gaillimh Tiobraid Árann. Gaillimh Tiobraid Árann agus sin an chéad Cluiche Ceannais is a bhfuil cuimhne agam Sin an air. chéad cheann go raibh mise ann. Yeah. Dhomsa, sin an chéad cheann go raibh mé ann. Bhuel, is cuimhin liom daoine ar an fhoireann sin, bhí Eugene Cloonan agus Alan Kearns. Dermot Cloonan. Yeah, cé eile a bhí ann? Damien, An leaid beag, níl sé ach théis éirí as. Ó, ba cheart go mbeadh a ainm ar eolas agam. Tierney. Bhí Tiernan ann. Cúpla Tierneys. Bhí Iarla Tannion ann. Yeah, Iarla Tannion, fear eile, yeah. David Collins, like, sin, eisean captaen Yeah. na Agus bhí Gaillimhe. cúpla imreoir ann i gcónaí as Liatroim. Mar níl aon fhoireann, so tá Cill Cill na Dime, I think, b'fhéidir, tá foireann atá sách láidir agus i gContae Liatroma agus imríonn cúpla duine den himreoirí sin, like, bhí mé théis ceann a fheiceáil ar an bhfoireann den chuid is mó. Ní raibh sin ar eolas agam. Yeah, but sin an rud, like, sin an rud nach bhfuil ag Gaillimh. Agus tá siad ag déanamh níos fearr ó cuireadh isteach i gCúige Laighean iad ach bheadh sé deas dá mbeadh. you know, cúpla foireann eile i gCúige Uladh agus tá an fhadhb céanna really ag Aontroim. Tá Gaillimh agus Aontroim an-an-chosúil lena chéile. Ach b'fhéidir go bhfuil Gaillimh ar ar leibhéal níos airde. Yeah, well bíonn cúpla imreoir den chéad scoth ann i gcónaí, like cúpla duine a sheasann amach. Yeah, yeah. Um, agus imreoirí le gabháil leo ach i gcónaí bíonn leithéid Joe Canning nó Eugene Cloonan, you know, Rabbitte. Um, agus tá tú ag feiceáil na lads óga ag tíocht tríd anois, you know, mac le Joe Connolly agus Mike Connolly agus sin. So sin rud eile atá i nGaillimh ná tá na claimhte. Sin rud tá an roth ag teacht, tá an roth ag teacht ar ais. Um, Ach níl 'fhios a'm, beidh air, is dóigh go mbeidh ar Anthony Cunningham éirí as. Ach an t-aon rud faoi Gaillimh ná ní bheadh siad go haontaithe le Maigh Eo so ní bheadh gach imreoir, you know, ní bheidh 30, braitheann sé ar cé hiad na himreoirí atá i gcoinne. Luaitear, luaíodh na himreoirí, or na seanimreoirí, so níl 'fhios agam, níl, tá Tá giota taighde le déanamh agam roimh an deireadh seachtaine, roimh chlár na deireadh seachtaine seo. Is dóigh nach mbeidh Gaillimh chomh ciúin ach an oiread. Agus is oth liom sin a rá ach is dóigh go dtiocfaidh duine eicínt amach a rá rud éigin. Tá Maigh Eo níos láidire mar fhoireann, níos aontaithe mar fhoireann go bhfeictear dhomsa. Now tá súil agam go bhfuil mé mícheart. Agus b'fhéidir go bhfuil rud éigin théis tarlú ansin nach bhfuil eolas againn air agus seans go bhfuil na himreoirí i gceart agus go raibh a seans ag Anthony Cunningham. Now ní hod an bealach is fearr le déileáil leis seo ach ceapaim go bhfuil an téarma thart aige. B'fhéidir é. Sílim, bhuel, cineál luath i ndiaidh Cluiche Ceannais na hÉireann, dúirt an Coiste Contae go raibh siad ag tabhairt séasúr eile d'Anthony Cunningham. Ceapaim go bhfuil, now caithfidh na boird contae ar fad breathnú ar an dhá rud atá ag tarlú anseo agus dul ag labhairt le imreoirí Bhuel, is precedent measartha contúirteach atá ann mar tá, like, nuair nach bhfuil na boird contae ag labhairt le ag labhairt leis na leis na himreoirí. Yeah, bhuel, tá sé uafásach nach bhfuil siad ag caint leo agus ba cheart dóibh a bheith ag dul ar ais ag labhairt leo roimh ré agus is dóigh go b'in a tharlós as seo amach mar caithfidh sé. Caithfidh sé. Anois, tá muid fós anseo ar Comhrá 2015 agus tá Comhrá le feiceáil ar shuíomh idirlíne www.snag, S-N-A-G, ponc IE agus beidh neart grúpaí éagsúla ar seo as seo go dtí níos deireanaí sa seachtain so beidh muid féin ar ais i gceann cúpla lá agus níos mó eolais ann dhaoibh mar gheall ar Oireachtas na Gaeilge agus rudaí eile atá ag tarlú sna seachtainí atá amach romhainn. Ach ceapaim b'fhéidir go bhfuil an chéad dream eile réidh? An mbeadh an ceart agam? Tá, is dóigh liom é, yeah. Woohoo! Yeah. Bhuel, aon uair atá siad réidh, leanfaidh muid orainn ag caint go dtí go mbeidh siad ag iarraidh hello a rá. Má tá sin ok. Sin é. Yeah, tá si- tá siad réidh má tá tú ag iarraidh um, Yeah, sin athrú. seo. Ok, Yeah, so iontach cé- ar fad. So tá Gaeláras um, Mhic Ardghail. Mhic Ardghail, yeah. Gaeláras Mhic Ardghail anseo an uair seo, so tá um, tá Seán ansan le Michaelín agus cé eile atá ann? Ursula. Ursula, Dia dhuit Ursula. Um, so deirimid slán agus go raibh míle maith agaibh i Raidió Fáilte, bhí sé sin go hálainn ar fad. Um, Ok, go raibh míle maith agaibh féin agus hello le feicfimid Colm sibh arís. Ok, Yeah, slán. feicfimid sibh ar an Luan. Slán. Iontach, Slán. Slán anois. Iontach. Ok, so tá siadsan imithe anois. Ó, Seán, b'fhéidir go gcaithfidh tú an fuaim a dhéanamh ar barr an scáileáin. An ea? Bhfuil sé? Á, tá sé. Ó. An bhfuil? Tá sé, yeah, tá sin foirfe. Ó, nó tá sé múchta agat éis. Seo muid, Ok. Ok, so óna dó go dtína 3, Gaeláras Mhic Ardghail, Seán, Michaelín agus Ursula. Go n-éirí libh agus go raibh maith agaibh! Dia dhaoibh gach duine an domhan uilig. Is is. Ursula. Mise Seán Ó Murchú ó Chonradh na Gaeilge. Tá muid uilig anseo ag obair sa Ghaeláras, but tá grúpa, roinnt grúpaí dúinne anseo ag obair anseo. So mé féin amháin atá anseo ón Chonradh agus ansin tá beirt mná, beirt bhean galánta os in aice liom atá ag obair leis leis an Oireachtas. Ursula Mhic Cárthaigh, Mhic Cárthaigh. So tá sí pósta gach duine, má tá fir ansin ag amharc, just be, just tuigeann sibh go bhfuil sí pósta cheana féin, ok. Michaeline Donnelly, Michaeline, Agus má tá, má tá fir ar bith uaidh ansin, níl mise pósta. Now tá fáinne ann, tháinig mé, thug mé faoi deara go bhfuil fáinne. Agus ó thaobh Ó Murchú anseo, bhuel, ní deir muid rud ar bith fúmsa, ó thaobh caidrimh de, seo mo choinní So, cad é atá muid chun caint faoi seo, an Ghaeláras. Is mór an trua nach féidir linn siúl thart agus thaispeáint daoibh. Cribs style, b'fhéidir. Cad tá ag dul ar aghaidh? Tá 's agat an clár sin Cribs nuair a léiríonn tú seo an áit a tharlaíonn an draíocht. Bhuel, san oifig seo, seo an áit a tharlaíonn an draíocht. Sa Ghaeláras. Oh yeah, sa Ghaeláras. Ag an deasc seo. Bhuel, cad é faoi mo deasc féin má tá. Ní tharlaíonn an obair. Ní mór rud ar bith ansin, no. Tá muid anseo, so cad é faoin Ghaeláras? Tá 's agam muintir Mhic Ardle a bhí ina cónaí anseo, teach s'acu agus bhí siad an-tugtha don Ghaeilge agus then Thug sin nature. Ah, sin é. Ní dóigh liom go bhfuil duine ar bith fágtha dóibh. So seo an fáth go bhfuil seo an Ghaeláras. So ná bac faoi Chultúrlann McAdam Ó Fiaich, ná bac faoi Chultúrlann Uí Chanáin, ná bac fiú le Ard-Oifig Chonradh na Gaeilge. Seo an áit, nach ea? Tá radharc galánta as an áit. Oh yeah, tá, yeah. Tá sé ann, yeah. Costa del Ur. Yeah. Yeah, tá. Duine ar bith nach raibh anseo, b'fhiú daoibh teacht anseo ar chuairt agus beidh Jim. Foirgneamh breá agus cheap mise gur leag siad an teach, you know, but níor leag siad an teach, an teach fós, IJ agus G an teach, níl mé cinnte cé, but níor, yeah, níor leag siad an teach, tá sé go hiontach nach bhfuil. Agus má thagann sibh ar chuairt, déanfaidh Michaeline cupán caife duit, déanfaidh Ursula ceapaire duit, tá ceapaire cáise os mo chomhair anseo, agus amárach, bhuel tá mise tuillte labhairt libh, nach sin, sin, sin. So mar sin. Yeah, cosúil le Mary agus Elizabeth, nó cad é an scéal sin ón Soiscéal, you know, an bheirt deirfiúracha. Yeah. Elizabeth a bheith? No, no, Mary. No, Mary agus ní cuimhin liom. Ní cuimhin liom ach nuair a fuair seanmháthair s'agamsa bás ag sochraid s'aici, dúirt d'inis an sagart paróiste an scéal sin fá Mary agus an deirfiúr eile agus dúirt sé go raibh Granny Sue s'agamsa, go raibh sí cosúil le Mary, sin an duine a bheadh i gcónaí ag dul amach ag déanamh tae d'achan duine, cineál fidráil thart agus achan rud mar sin agus ní thiocfadh léi riamh scíth a ligint. So, Yeah. Yeah, but, yeah. Yeah, tá ceapaim go bhfuil an scéal sin kind of iontach crua ar daoine mar sin. You know, just caithfidh daoine mar sin a bheith ann, you know, le an té a réiteach agus sin, you know. Agus agus an ligean le daoine le cosúil le Seán bheith ina scíth agus agus sí sin Sin ceart. Ní hé gur just gur gur fear mé nó aon rud mar sin é, no, but just tá sé tá daoine faoi leith pioctha ag Dia. Oh, yeah. Go dtí an bhfuil faoi sin. So cé anseo sa Ghaeláras chomh maith, mar a dúirt mé tá Conradh na Gaeilge, an tOireachtas agus chomh maith leis sin tá Glór na nGael, an dream eile sin, ná habair mórán fúthu. Ní dhéanann siad sin mórán oibre agus sin an fáth nach bhfuil duine ar bith eile, duine ar bith acu anseo inniu. Yeah. Tá tú ag magadh, tá siad ag magadh, tá siad ag magadh. Well, duine ar bith, oh yeah, yeah, no, no, but tá scaifte breá ar Ghlór na nGael faraor, tá an chuid is mó dóibh imithe inniu, amuigh ag obair. ag saghas timireacht agus mar sin de. So tá Ainnín, bhuel tá Frank Mac Cionnaith mar mar bhainisteoir anseo, b'fhéidir go bhfuil aithne ag daoine ar Frank ón ón Chultúrlann i mBéal Feirste. Tá sé mar oifigeach imeachtaí ansin le 8 mbliana, sílim. Sin ceart, yeah. Frank, an an t-ainm aige atá ná Mister Gráinne Holland, sin an an t-ainm eile atá aige, Mister Gráinne Holland, nach ea? Agus cé eile atá anseo? Ainnín Nic Eachaidh nó Ainnín Ní Eachaidh nó Ní Chasaide? Ní Chasaide anois, pósta eile, so ok. Agus bhuaigh sí cláirseach, bhuaigh sí cláirseach ollmhór inné ag Éigse Oirialla, Oirialla? Oirialla? Bhuaigh sí sin? Yeah, Oirialla. Ceann mór. Agus then cé eile atá anseo? Sinéad, Caitríona Nic Eoin as Gleann Cholm Cille. B'fhéidir Tá sise ar shiúl i gCeanada faoi láthair. Ó, sise i gCeanada faoi láthair. Cur chun cinn na Gaeilge ansin? Yep, go díreach é. Ní stopann an obair. No, agus tá duine éigin eile, cad is ainm di arís? Oh yeah, rinne mé dearmad, yeah, Sinéad duine éigin. fhios agam mórán fúithi. Ní de phósadh, is cuma léi fá chur chun cinn na Gaeilge, ní dhéanann sí rud ar bith ar son na cúise. Tá mé seo taifeadta anois, de bheith cúramach. Táimid ag magadh, Sinéad. Ná, dála an scéil, tá Sinéad agus Michaelín ag obair ar tionscnamh faoi láthair, ócáid faoi leith. Yeah, tá an bhileog ansin le feiceáil. Cad é atá ann? Féile Pheadair Joe! Tá Scoil Samhraidh Pheadair Joe, bhí Peadar Joe Chofaigh ar duine de na Gaeilgeoirí dúchais deireanach i gContae Thír Eoghain agus in thart fá cheantar Mhuintir Luinnigh nó Sléibhte Mhuintir Luinnigh nó na Sperrins, na Speiríní. So tá muid ag obair ar, tá craobh de Chonradh na Gaeilge curtha ar bun againne ar an Ómaigh agus tá muid ag obair ar I gcomhar le bunaitheoir na scoile sin, Francie Clarke, táimid ag obair ar féile faoi láthair so beidh an fhéile sin ar siúl an deireadh seachtaine seo chugainn agus beidh neart imeachtaí ar siúl do pháistí, dianchúrsa do dhaoine fásta, d'fhoghlaimeoirí, cúrsa cruinneas, lá spraoi do theaghlaigh, beidh seisiún oscailte ann. Agus rud a bhfuil mé féin ag súil go mór leis ná turas bus. So beidh turas thart ar na ceantair is mó spéise ó thaobh na Gaeilge de in sa cheantar. So mar shampla teach Phadaí Láidir a bhí ar duine de na Gaeilgeoirí deireanacha in sa cheantar agus Eoin Ó Cianáin, fear a chuir go mór le scéalta Mhuintir Luinnigh atá á fhoilsiú faoi láthair agus go leor leor eile. So má tá spéis ag duine ar bith in sa rud, is féidir súil a chaitheamh ar Facebook, leathanach Facebook s'againne, sin Pobal ar an Iúl. Sin é, yeah. Tá roinnt rudaí, ní amháin, tugaimse faoi deara anseo go bhfuil, agus le mo chuid oibre féin ag dul amach ag ardú feasachta, you know, ó thaobh mionlaigh is other, sin, feicimse go bhfuil Caroline Nolan, Oifigeach Gaeilge d'Eaglais na hÉireann ag caint ann faoi na Gaeilge agus Eaglais na hÉireann. So. Tá Caroline iontach maith. Yeah, tá, yeah, yeah. Bhí bhí mé ag ócáid i Ard Teampall Chríost i mBaile Átha Cliath a raibh go hiomlán i nGaeilge so bhain muid an-sult as, bhí taobh thiar de sin. Cad é agus tá an ceol ag dul ar aghaidh, an oíche amhránaíochta? Oíche amhránaíochta, yeah, oíche Ghaeltachta agus maidin amhránaíochta agus seisiún oscailte so tá go leor leor ag dul ar aghaidh. Agus go leor, Ursula, ceist agam duitse. Bhí tusa páirteach in ócáid ansin le déanaí, deireadh seachtaine Patrick Kavanagh, rud éigin, an raibh? Bhí, bhí, thug mé píosa cainte ar ar ábhar mo thráchtas, rinne rinne mé máistreacht le Coláiste Phádraig cúpla bliain ó shin agus iarradh orm é sin a chur faoi bhráid an an scaifte a bhí faoi faoi ann. So anyhow, chuir mé Chuir mé píosa cainte ar filí a bhí ina cónaí i mo cheantar féin san 1820 nó mar sin. Tháinig scaifte beag filí, Art Mór Ó Murchú agus agus then bhí seisean ina mhúinteoir freisin agus bhí duine de na daltaí aige, Nicholas O'Kearney, bhí baint ag Kyle, bhí sé agus Kyle, bhí sé ina ina file agus ina scríobhaí freisin. So bhí Nicholas O'Kearney mar mar dhalta ag. Ag ag Art Mór Ó Murchú. So amharcann daoine orthu siúd cosúil le saghas an as an síol céanna is a tháinig Peadar Ó Doirnín, Art Mac Cumhaigh, Séamus Dan Mac Yeah, sin é, yeah, bhí siad yeah, bhí siad ina cónaí i mo pharóiste féin agus like is Cill Chóile, is as Cill Chóile gar do Dhún Dealgan mise agus an tá sé Mhaígh muidne ansin gur ansin a rugadh Art Mac Cumhaigh agus Séamus Dan Mac Cuarta. An bheirt acu? An bheirt acu sa bparóiste céanna, Cill Chóile. Now, tá roinnt daoine den tuairim difriúil, but anyway, tá neart fianaise ann, tá cás láidir i gcás Art Mac Cumhaigh. you know agus cinnte bhí gaolta ann a bhí gaolta, daoine gaolta leis you know ann go dtí le déanaí agus kind of chuir Tomás Ó Fiaich an, an cás you know le haghaidh Cill Chóile agus le haghaidh an Chreagán. Alright. Now tháinig Tomás Ó Fiaich den tuairim, bhí Tomás Ó Fiaich den tuairim gur sa Chreagán. But ceapaim an cás láidir agus but is cuma muna raibh sé muna raibh sé muna rugadh sé ansin bhí bhí nasc láidir leis cos nuair a cuireadh as an eaglais é agus is cuimhin leat gur cuireadh Art Mac Cumhaigh gur phós sé a chol ceathar agus then tháinig Scannal mór? Yeah agus rinne siad rud éigin eile a ceapaim nílim cinnte agus oh yeah chum sé an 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 dán clúiteach sin Máire Caoch, ar an t-athair Ken. So anyhow, díbríodh é as an ceantar, but anyhow, tháinig sé chuig, agus bhí air dul chuig Binn Éadain, ceapaim, but anyhow, chuaigh sé i dteagmháil leis an sagart a bhí i gCill Chóile ag an am, an t-athair Tat, ceapaim, Taaffe, agus rinne sé gach rud i gceart agus bhí Mac Cumhaigh in ann filleadh ar an. Sin athmhuintearas, sin sampla de athmhuintearas. Yeah. Sin sa cheantar sin. Sin é. Agus then, and then Dán Mac Cuarta, bhí, níl mé cinnte, but tá fianaise ann go b'fhéidir gur rugadh sé san áit chéanna, but cinnte bhí sé ann, chaith sé go leor ama ann agus chum sé dán darb ainm Clann Clement Bhéalgrinn, ceapaim, agus sin clann Mac Diarmada a bhí ina cónaí i Cill Chomhairle, teach mór, Thomastown House, agus bhí ceathrar nó cúigear nó seisear, níl mé cinnte, de mhac Clement ar dualgas san arm éagsúla ar fud na hEorpa. So chum So chum an Dál Mac Cuarta dán agus you know yeah ag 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 súil leis an lá a mbeidh na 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 mac sin ar ais agus. So a Mhichaelín, I mean. Ar tháinig siad ar ar ais nó? Níl mé cinnte ar tháinig siad ar ais. No, no, níl mé cinnte ar tháinig siad ar ais. Well tá tá no agus well you know no ní ní dóigh liom gur tháinig siad ar ais. Is dóigh nár tháinig siad ar ais. Yeah. Agus cuid de seo, a Mhichaelín, I mean, Nuair atá siad ag suí anseo ag obair go dian anuas, tosnaíonn Ursula ag you know déanamh tagairt do file éigin agus ag úrca na creagann sé chodladh mé aréir faoi bhrón is le héirí na maidine tháinig nó feiceann sí éan taobh amuigh ansin agus tosaíonn sí gan fáilte what do you call it fáilte don éan nó sin so bíonn sí mar sin an-lá. Bhí muid ag caint actually mar a tharlaíonn sé ar Tá Gradam Uí Shúilleabháin, gearrliosta Ghradam Uí Shúilleabháin, duais foilsitheora a reáchtálann an Oireachtas. Tá sin, fógraíodh sin ar maidin in san Irish Times agus ar Iris Aniar ar Raidió na Gaeltachta agus chuir mise ceist ar Ursula an mbeadh suim aici leabhar a scríobh but Sin do bhothán dúirt sí nach mbeadh. All right, then an bheirt againn fágtha. Bhí baint agatsa le leabhar cheana féin, nach raibh? Yeah, bhí mé páirteach i leabhar, well yeah, bhí mé ag obair le hiarchéimí agus mar chuid den mhaoiniú bhí orainn na cuimhní s'acu, sé is ceann de na rudaí seo faoi athmhuintearas ná go mbeidh daoine sásta scéalta a rá. So labhair mé le daoine a bhí i bpríosún, daoine a bhí pósta leo, páistí s'acu, achan rud mar sin de. So ní hé gur, bhuel, chuir mé na daoine faoi agallamh. agallamh agus chuir muid an leabhar le chéile. Yeah, agus tá dhá de na hagallaimh as Gaeilge, you know, bhí mé ag súil le go mbeadh níos mó but cuid daoine cha raibh siad muiníneach go leor ó thaobh cuid Gaeilge s'acu. But um, yeah, bhain mé an-sult as sin, so bhí fhios agam, so an thig liomsa bheith mar, what is it, nach bhfuil grúpa idirnáisiúnta PEN nó rud éigin ann mar mar scríbhneoir ag le mar bhall, Cad é fútsa? Cad tá scríofa agatsa? Tá mórán. Is maith liomsa ailt agus rudaí mar sin a scríobh but níl níl ábhar leabhair agam, ní dóigh liom. Ar an drochuair. Ní bheadh fhios agat. Go fóill. Ní bheadh fhios agat, yeah. B'fhéidir nuair atá níos mó taithí saoil agam go mbeidh. Taithí saoil, an bhean seo, tá sí, an fan go mbeidh mé Right, bhí tú ag an ollscoil i nGaillimh, then bhí tú ag obair le, one second, Comhlacht Teilifíse, then bhí tú ag obair le Cultúrlann Uí Chanainn, ab ea? Well, cad é? Cúpla céim ina dhiaidh sin. Aye, agus ansin, so taithí saoil. I ndiaidh Tobar sin an Comhlacht Teilifíse, bhí mé ag obair le Pobal, grúpa abhcóideachta agus forbartha na Gaeilge i mBéal Feirste agus ina dhiaidh sin bhí mé ag obair leis an tionscal logainmneacha in Ollscoil na Ríona, ag déanamh staidéir ar chúrsa máistreachta i mBéal Feirste in Ollscoil na Ríona agus bhí mé ag obair ansin. Bhí mé ag obair le CIAA, an Bord, Bord na Scrúduithe ó thuaidh, mar aistritheoir agus ansin thosaigh mé ag obair le Cultúrlann Uí Chadhain. 21, yeah, yeah, sin é. Agus tá mé, tá mé ar an taobh mícheart de 30 anois. Well, taobh mícheart de na, de na fichidí, cibé ar bith. Agus ansin bhí mé ag obair leis an Chultúrlann i nDoire agus ansin, leis an Chiste Craoltóireachta Gaeilge ó thuaidh i mBéal Feirste agus faoi dheireadh thiar thall tá mé anseo agus níl mé ag bogadh arís. Níl tú ag bogadh a thuilleadh. So tá fiú mála contae aici anseo agus is fanann sí anseo an t-am ar fad. Ní hé an sábháil sin. Yeah, sin ceart, you know. Bhí an am dáiríre nach bhfuil cead againn an leithreas a úsáid. Ní hé go mbeidh ag cur. Caint faoi logainmneacha, amach tá tá clár nua ar TG4 Tá, yeah, agus Aengus Finnegan, bhí sé mar, bhí sé mar chairde liom i Fiontar. D'oibrigh mise i Fiontar Fearghusa agus bhí Aengus ann mar saineolaí ar na logainmneacha. Cén ceantar a raibh siad ag plé? Bhuel, is, bhuel, is as, is as lár na tíre é, níl mé cinnte, God, mar raibh siad. Áit éigin i lár na tíre. Bhuel, as, is iontach, is fear iontach é, yeah. Bhí, chonaic mé, bhí, le déanaí, bhí, ba mhaith liom, bhí fear ó Chontae Lú, Fiachra Mac Gabhann, ab ea? Ó, ní fhaca mé é. No, just chonaic mé just carr amháin agus bhí fear, Ciarán Dunbar ag ag teacht. Agus bhí sé iontach maith, an ceantar seo. Yeah. Yeah, bhí sé. But tá fear ó ó Chontae Lú, Oh, yeah. Fiachra Mac Gabhann, agus Oh, yeah. tá an-taighde déanta aige ar Chontae Mhaigh Eo. Mhaigh Eo, tá achan rud eolas aige maidir Oh, leis no, sin. yes. Dochreidte. All right, yeah. You know, but. Yeah, chuala mé trácht air freisin, but ní ní bhuail mé leis go. Sibh siad lean ar aghaidh ag caint sin, feicim go bhfuil bhfuil Frank anseo agus má bhfuil iarraimid air just teacht síos chun focal nó dhó a rá i do bharr. An ceann is fearr liomsa nuair a bhí mé ag obair sa tionscal sin ná Sabhal, sin Saul an t-ainm i Béarla atá ar an sliabh but Sabhal Mhéabha, Sabhal Fit Mhéabha an t-ainm iomlán atá air anois so the likeness of Maeve's vulva sin an t-ainm Béarla atá air anois. But tá sé tá an áit tá sé i dTír Eoghain, tá sé ar an teorainn idir idir Tír Eoghain agus Doire agus tá sé ar an áit is áille dá bhfaca tú riamh, just galánta ar fad. Dá mbeifeá ag dul ó Dhoire go Béal na Scríne, sílim go dtéann tú fríd agus tá Crannach áit thart ansin agus agus achan rud so sin an áit is ar ndóigh an t-ainm is salach. Ba b'fhéidir go bhfuil daoine eile amuigh ansin a bhfuil is acu faoi salach eile. Tá liosta ag nós.ie sílim An bhfuil? de na logainmneacha. An bhfuil? No, mar ní raibh mé trácht air sin ná ní raibh mé Ní cuimhin liom na cinn eile. But go leor a bhaineann le Banríon Mhéabh, dar ndóigh. Ó, tá, yeah. Táin Bó Cúailgne agus Yeah, tá, yeah, yeah. Go háirithe i gceantar s'againne, déarfainn. Oh yeah, tá, yeah, yeah, but níl mé in ann teacht ar, bhuel seachas na cinn i mBéarla, níl, níl mórán den ainmneacha Gaeilge ar eolas agam, you know, is Maeve's Gap agus rudaí mar sin. Yeah. Yeah, yeah. Ar Áth Fhirdhia, sin. Yeah, Áth Fhirdhia, yeah, but sin, yeah, sin ceann, yeah, yeah. Oh, tá mise sa lár anois, bhfuil? Tá tú sa lár, yeah, lár. Oh God, come on, woohoo! Happy days. Mar go dúrtha, Gaelic, why Yeah, tá Frank thuas staighre, so tá Frank chun teacht síos roimh roimh 3 a chlog am inteacht ar nós. Na rúmháidí. Muid an muid an thú a fheiceáil ansin? Muid muid. Yeah. So cad a bhí sibh ag caint faoi ansin? Logainmneacha salacha. Oh jeez, so. Ceann ar eolas agat. Tá ceann ag Contae Fhear Manach, Loch Eirn, tá Inis ann agus Cacinis an t-ainm air. Ar chuala tú riamh trácht ar Saul? Ó, dúirt tú seo. Tá muid ag caint i rith an lae anseo, tá muid bheith. Ó, okay. Tá ceann eile, tá ceann eile. Tá liosta, bhí mé ag rá, tá liosta acu ar nós.ie. Bhí mé istigh leis na le daoine ar an Ómaigh ansin le déanaí, daoine ó thíortha eile, go háirithe an Pholainn agus an Ungáir agus an Bhulgáir agus bean amháin ó Iran but chuir siad an-spéis sa logainm but yeah dúirt mé leo go raibh cinn spéisiúla ann but b'fhéidir raibh sé ró-luath sa lá. Dúirt mé leo faoi dúirt mé leo b'fhéidir chuala siad trácht ar Tanraí so dúirt mé well tóin so chuir siad shíl siad go raibh sin an-ghreannmhar mar sin mar sin dúirt mé go raibh i bhfad níos mó Agus an bhfuil an bhfuil an rud céanna sna tíortha eile, you know? Níl an béim céanna ar na logainmneacha. No, in aon tír eile. In aon tír eile. Caithfidh go bhfuil, no? Tá cara agamsa ó ó Mheiriceá, bhuel, Carolina, South Carolina, but bhí mé ag iarraidh cur in iúl di an rud seo faoi bailtí fearainn agus is níl tuiscint ar bith. Dóibh siúd is just bóthar, cónaíonn tú ar bóthar agus tá tú ag dul ó áit go háit, ní, agus sílim go bhfuil siad ag cailleadh amach ar an rud gur ní ní i gcónaí go bhfuil tú ag dul ó gur rud atá ag dul ag áit eile go bhfuil áit faoi leith é agus sin you know, sin tá an t-ádh linn go bhfuil an áit sin againn. Mar sin. Mar níl, bhuel, abair sna cathracha ansin, níl ach uimhreacha acu ar na sráideanna, sin, you know, sin rud. Cá bhfuil tusa ag imeacht? Níl tusa le feiceáil anseo. Tá mé ar ag iarraidh teacht ar, oh yeah, na 10 logainm Gaeilge is iontaí in Éirinn. B'é sin rud a bhí ar nós, ab ea? Is iontaí. Yeah. Oh yeah, so go on, abair liom. So, Cnoc an Cháca. Ní fios go díreach cén fáth ar baisteadh. seo ar chnoc i gContae, ó, cá bhfuil muid? I gContae Luimnigh. Níl cuma caca air, dar liom, an raibh boladh ann? Ach sin an t-ainm mí-oiriúnach a fuair sé. Agus an rud is íorónta faoi ná gur Sugar Hill atá air sa Bhéarla. Nach drabhlásach muid mar Ghaeil? Tá an Bréantar ann, áit sin. Braon as in. Áit na mbolaithe Bréana i gContae Thír Eoghain, sin in oirthear Thír Eoghain, ní bhacfaidh muid leo siúd. Áit arb as Cormac Mac Con Iomaire, mar a tharlaíonn sé. Tóin Ré mar a luaigh Seán. An Tóin Rua, sin i gCúige Chonnacht. Ná bí gearr ormsa. Is an rua, timpeall rua atá in aghaidh barr an cheann. Barr an chinn. Ard na gCeapairí. Caithfidh tú é sin a chruthú. Ard na gCeapairí, cá bhfuil Ard na gCeapairí? Sin taobh leis na Doirí Beaga i Gaoth Dobhair. Tá sin, yeah, tá 's agam sin, yeah. Tá 's agam cá bhfuil sin. Sílim go bhfuil, what do you call them? Ard na gCeapairí, tá 's agam cá bhfuil sin. Colm Mac Giolla Easpaig ina Ach beidh ort do chuid ceapairí a cheannach sna siopaí áitiúla. Bú. Cé mar a dúirt tú sin? Sceichín an Rince? Sceichín an Rince? Cad is brí le sceichín? So baineann sé le sceach as in, you know, clay, you know, bush. So. Iardheisceart Thiobraid Árann. Sceichín an Fhrancaigh nó rud éigin mar sin. An dá. An dá chéic. Aye. Sin i gCill Airne. Well, is maith go bhfuil dá chéim ann, b'fhéidir. Is Baile Phit Phit Bhéala, yeah, sin áit s'againne. Oh no, sin actually i gContae Aontroma. Oh, sin an ceann eile. Yeah, Ballypit. Oh, sin an ceann, bhí mé smaointe faoi uimhir a. Oh, come on, a cheann. No, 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 an ceann, Baile Phit. Oh yeah, bhuel, sin, sin ag baint le bean a bhfuil muid áit faoi leith a bhaineann le bean, okay, right. Yeah, Magairlí an Deamhain. Yeah, sin an ceann, yeah. I dtuaisceart na Gaillimhe. Tuaisceart, yeah, bhí ná thart an ceantar sin. Agus Bád an Deamhain. Bád an Deamhain, right. Sin ar Árainn Mhór? You know, so seo, bhí mise ag smaointiú faoi na logainmneacha sin, bhí mise ag smaointiú, an raibh siad ar drugaí nó rud éigin? Like, cad chuige go raibh siad in ann amharc ar rud éigin ag rá, tá sin cosúil le ball faoi leith den chorp agus agus go háirithe san B'fhéidir in ann iad you know síceanailís cur ar an líne a chur in Bhuel ceann de na rudaí a deirimse le daoine agus mé ag dul thart agus ó thaobh ardú feasachta de maidir le logainmneacha you know cloiseann tú i gcónaí faoi na Eskimos you know na daoine timpeall dúchais agus cloiseann tú faoi na méid focal a bhí acu maidir le don sneachta. Tá sé mar an gcéanna don sílimse do na Gaeil ó thaobh na ó thaobh na cnoc agus ó thaobh go háirithe cnoc. Like this are what Éadan Duairc, Cnoc, Croc, Drom, Leitir, Corrán, Cabhán, Mol, sin ceart, yeah, Mullach, Tulach, you know, na méid focal. I do see, muidne sa lá atá inniu ann, is just cnoc atá ann. Yeah, cnoc atá ann, but so, it's a caint fúthu siúd. Yeah, is dócha nuair a bhí tú ag siúl gach áit agus rudaí mar sin, you know, bheadh tú in ann idirdhealú a dhéanamh idir chnoc agus But sin ceann de na rudaí agus tú, just chuir tú do mhéar air mar ó thaobh ag siúl agus rud mar sin de, tá leabhar, thug mise leabhar do Sinéad, you know, um, the field names of County Meath nó field names of County Louth, you know, fiú, ok, tá na bailte fearainn oifigiúil againn, but ó thaobh na logainmneacha atá níos lú ná sin, tá na mílte de sin ann agus tá obair le déanamh againn iad a chlárú, but mar a dúirt tusa, daoine ag siúl agus b'fhéidir ag obair ar an fheirm, bhí i bhfad níos mó caidreamh nó ar leis an talamh sa lá atá inniu ann. Ní bhíonn muidne sa pháirc chomh minic you know sa ghort chomh minic sin. So sílim tá obair mhaith déanta ag Contae na Mí, Contae Lú agus tá siad fós níor chuir siad críoch cé gur foilsigh siad leabhar tá ainmneacha nua ag teacht acu an t-am ar fad tá siad tá siad beidh suíomh gréasáin suíomh idirlín socraithe acu go thig leo níos mó a chur leis. So ba aoibhinn liomsa sin a fheiceáil i mo cheantar féin agus déarfainn go bhfuil Tá an spéis i do cheantar cinnte. Tá logainm i gceantar Ursula anseo, mo chara the we call her Siobhan Wallace atá ina cónaí ann, Plaster. Oh Plaster, yeah, yeah. Ní thuigim bhfuil Gaeilge air, bhfuil? Níl mé cinnte cén Gaeilge atá, yeah. Agus tá an logainm eile amach Paróiste Hackball's Cross. Oh yeah, Hackball's Cross. Cad é John? Hackball's Cross. Yeah. Cross sin rí no. Tá sé ceann ceann tá sé ceann de logainmneacha yeah tá but ceann Crois an Mhaoir nó níl mé cinnte cén Gaeilge atá air freisin sorry níl mé yeah but tá sé ní bhfuil leis leis an ainm Béarla but níl mé cinnte. Cérbh as a tháinig an ainm sin? Ná tá rudaí ionta. Goidé bhí mé chun bhí mé ag cur ceist níos luaithe anseo sular thosaigh rudaí bhí mé chuir mé ceist ar an bheirt seo dó an ceist is tábhachtaí faoi láthair. George Clooney nó Liam Neeson, cé acu b'fhearr leo agus cé cén toradh a bhí againn? Ursula. Bhuel, ar dtús ar an téis. Ursula, is bean thú, tá cead agat a rá. Pé bean a bheidh ag siopadóireacht fuinneoga. Sin an rud. Ó, siopadóireacht. Caithfidh dul le Liam. Tá sé, tá, bhuel, is Éireannach é. Muintir is Gael mar atá é George Clooney. Oh, ah, but b'fhearr liom an ceann an rugad you know, b'fhearr liom an yeah, b'fhearr liom tá George bhfad ró-fhoirfe domsa ar aon nós. Agus a Mhichael? Bhuel, b'fhearr liomsa i bhfad i bhfad Liam chomh maith. Bhí mé ag rá ní ba luaithe, bhí mise ag seisiún Q&A mar a déarfá le Liam cúpla bliain ó shin agus bhí sé just chomh foirfe le Liam. Oh yeah, le Liam. Mé féin agus Liam mar seo. Bhí sé chomh dathúil céanna sa fíorshaol is atá sé ar an teilifís agus achan rud. Agus bhí sé iontach ionraic agus iontach oscailte agus you know, bhí daoine ag cur ceisteanna cineál an-chiotach air ach cur ceisteanna cineál pearsanta air agus déarfainn nach raibh aon spéis aige iad a fhreagairt but d'fhreagair sé iad agus thug sé freagraí do gach duine agus bhí sé iontach flaithiúil lena chuid ama agus achan rud mar sin so Liam domsa. Agus na Sheáin Mise? Yes, tusa cén bheirt? Well, bhfuil so seo nuair bhí mé ag an nuair bhí mé ag an ollscoil nuair bhí Ní raibh mé chun ceist a chur maidir leis na fir sin, bhí mé chun Ba bean a raibh. Ó bean! Ok, ok. Yeah, well, thugtaí mé tar éis tamall. No, no. Cé cén tú cúramach? Tá muid anseo ar lár rith an lae. No, nuair bhí mise ag an ollscoil bheadh na lads ag dul agus bhí an-spéis acu i Jennifer Lopez. Oh, Jennifer. Daoine mar sin. Yeah. Agus bhí siad i gcónaí ag cur ceist ormsa cén bhean is fearr leatsa. Agus déarfadh mise, ah, sílim Botticelli's Venus. Agus bhí siad sin what? Cén clár ina bhfuil sise ar nó No, no, níl sí ar chlár, bhí tá sí ar balla pictiúr thall i Venice, the Venus agus bhí siad ag go rud éigin mícheart liom. Oh, yeah, well. Chuir sí, chuir sí ar Botticelli's Well, just, well, okay, well, look at... Ní chuir sí glan. Yeah. Tá, okay, tá sí, tá sí nocht, okay, tá sí nocht. But tá, ag an am céanna, you know, aghaidh s'aici, má fheiceann tú riamh ar aghaidh s'aici, sílimse go bhfuil an aghaidh is galánta riamh aici agus Is just craic agus cara dom do mo bhreithlá cúpla bliain ó shin, bean cheannaigh sí an pictiúr de Botticelli agus tá sé in aice mo leapa anois. And I just just an aghaidh, just an aghaidh, sin an méid, just an aghaidh. Níor mhaith leat níos mó Tá fráma órga, tá fráma órga air agus tá mé a thaispeáint daoibh lá éigin, but tá sin It's just No. No, it's just an aghaidh atá ann, ní rud ar bith eile atá ann. Ní thuigim sa chathair an bhfuil ré bhur dheanamh sin sin mar atá sé. Chuir sibh ceist d'fhreagair mé é sin mar atá sé sin mise. So ná níl. An bhfaca tú an fíor an rud an fíor Aoife? An fhaca nó cé go raibh mé i mo leaid óg i Venice ní fhaca mé sin nó b'aoibhinn liom é a fheiceáil alright like you know. Agus listen so bhí sílimse b'fhéidir nach bhfuil mé chomh tugtha leis an pictiúr iomlán, but sílimse aghaidh s'aici, sílimse so sin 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 mise so so tá mé ag iarraidh difriúil ansin. She said bhfuil bhfuil daoine ag éisteacht leis seo? Oh my god tá mé i dtrioblóid. Beidh na daoine na na fir na fir leis na cótaí bána ag teacht anseo anois. Ah well. Bhí sé deas casadh leo. Ar mhaith leat dul ar ais agus é a fheiceáil in Venice? Yeah, bheadh spéis agam dul ann, cé nach raibh mé san, le déanaí smaoinigh mé faoi dhul ar ais ag an dul thar, is fada an lá go raibh mé ann, b'aoibhinn liom go mb'fhéidir dhul ar ais ann, bhí mé ann, phós mé beirt dheirfiúr i, sa Róimh. Oh, agus an bhfaca sibh an clár ar an teilifís, Coláiste Éireannach? Bhí mise ann i mo leaid óg nuair a bhí muid ar turas scoile, tá sé iontach, nach raibh, ar mhaith leatsa dul ar ais ansin? Ní raibh mise riamh san oileán fiú. Bhí mé sa Róimh, bhí. Bhuel, rinne muid ag an Choláiste Éireannach. But em tá Mícheál Mac Craith a bhí mar léachtóir. Léachtóir s'agamsa. Oh yeah, bhí sé mar léachtóir agamsa chomh maith i nGaillimh. As Dún Dealgan, as Dún Dealgan. As Ard Mhacha? No, do Dún Dealgan. No, Dún Dealgan. Ard Mhacha? No. No, no. Deartháir le Bríd Mac Craith as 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 DCU. Níl agam an cinnte. Oh yeah. Go hiomlán cinnte as Dún Dealgan. Bhuel, abair. Ach no, bhí seisean mar saghas riarthóir nó reachtóir, reachtaire nó rud mar sin de ar an áit anois. So bheadh sin iontach mar, you know, seisean an duine an-eolach. But bhí just, thaitin sé go mór liom an clár. Go mór mór. Clár amháin nó an sraith ar chlár? Faraor ní fhaca mé aon cheann eile. An fáth agus Cúpla bliain ó shin b'fhéidir, yeah bliain, nó 3 bliana ó shin b'fhéidir, yeah, yeah bliain, chuaigh mé, bímse thall sa Spáinn agus i dTír na mBascach agus sa Chatalóin go minic, but shocraigh mé cúpla bliain ó shin dul go Salamanca agus an fáth gur phioc mé Salamanca mar gheall go raibh an Coláiste Éireannach ann. So bhí mé ag an Coláiste Éireannach Tá sé galánta mar áit, you know, but is mór an trua nach bhfaca mé an clár ar an oíche, you know. Déarfainn go bhfuil sé ar an iPlayer go fóill, seans go bhfuil. Yeah, bhuel, b'aoibhinn liom, seans go rachaidh mé i dteagmháil leis an chomhlacht faoi an féidir liom iad a fháil like ar fístéip nó Thig liom, yeah, tú ag cur i dteagmháil leo. Yeah, iontach maith. Mar shíl mé gur clár, clár den scoth a bhí ann. Ar TG4 nó ar RTÉ? Ar BBC. Oh, BBC! As Béarla? No, i nGaeilge. Yeah, bhí RTÉ mar léiritheoir. Oh no, oh no. Yeah, yeah. So, or should Bhí gach duine mar léachtóir agatsa. Bhí mise, bhí, mar a dúirt muid, bhí bhí Mícheál mar léachtóir s'againne agus bhí, obviously tá sé imithe ó Ghaillimh anois, but cúpla bliain ó shin scríobh sé, just sílim go bhfuil sé chomh aisteach go bhfuil leathanach Facebook aige. Agus, yeah, tá, tá muid mar chairde ar Facebook agus bhí, nuair a chuaigh muidinne thíos go Gaillimh fá choinne bronnadh na gcéimeanna. Bhí seisean ann agus bhí seanmháthair s'agamsa ann agus bhí sise chomh tógtha leis, just shíl sí go raibh sé ar an duine is deise ar an domhan. Cúpla bliain ó shin, scríobh sé ar balla Facebook s'agamsa rud éigin ar nós, Nach bhfuil sé in am duitse socrú síos agus pósadh agus páistí a bheith agat? Just go hiomlán go randamach. Sílim go bhfuil cara agat as Contae Lú Yeah, tá as Dún Dealgan é ceapaim, yeah, bhí a athair mar mhúinteoir scoile. Yeah, right, yeah. No, níl mé in ann teacht go dtí níl mé ag plé leis an idirlíon agus mé ag caint daoine. Ar an Well, tá tú ag déanamh ar chuala tú ar an rud nua seo, Phubail? Atá an leagan Gaeilge arís bhí alt ag Nós ponc ie air inné. Cad é an leagan Béarla atá air? Phubbing. So nuair a chuir nuair a dhéanann tú neamhaird ar duine nuair atá tú ag caint ar do ghuthán agus tú os comhair duine so abair má tá tú amach le haghaidh béile deas nó cibé rud nó má tá tú le cairde agus tá tú i do shuí ar do ghuthán an t-am ar fad. Yeah. Drochbhéasach. Amach is amach agus má tá duine ar bith ag iarraidh dul amach ar dáta liomsa, ná déan But dá an scéal, sula raibh, I suppose, na, really, na, na gutháin go gluaiseach ansin, you know, cloisteann ag an am, bhí mise ag siúl amach le cailín tar amach fá choinne béile ar Lá Vailintín. But I suppose tugadh mise ag dul amach an teaghlach s'againne uilig amach fá choinne béile agus mo dhaid agus achan duine. Agus tugann mo dhaid an páipéar nuachtáin leis agus léigh sé an páipéar nuachtáin. Fionn, Ar Lá Vailintín. Abair liom, abair liom. Ní bheadh siúl amach léi. Ní nach ionadh, ní nach ionadh. Thig liom just an bheirt agaibh a shamhlú, sise, you know, réidh, gléasta suas, réidh le caint le, you know, Ah, thuig mise comhrá lá mór lá fada eile agus bhí i an rá gceist. aici Níor thuig mise go hiomlán cad a bhí i gceist le Lá Vailintín, you know. Is léir nach dtuigeann. Ní deireann siad nach raibh fiú naomh ann darbh ainm Vailintín, so that raibh sé. Níl sé idir rómánsúil ar chor ar bith. Aye, stop. Cén rud Ní raibh mórán Ní ní raibh mórán airgid aici, ar aon nós, ní raibh mórán talamh nó acra aici. Inseoidh mise an scéal. Front, cad é front? Road front. Road front is Oh, yes. Yeah, yeah. Inseoidh mise scéal maidir le Lá Vailintín nuair a bhí mé 31 bliain d'aois nó mar sin. Yeah, yeah. Chuaigh mé abhaile Lá Vailintín agus ansin bhí an cárta ann. Agus Bhí tú pósta ag an am seo? No, no, ní raibh mé pósta, no, ní raibh mé pósta. Ó, ó Secret Admirer. Mar thuig mé, thuig mé ar an phointe gur fear a bhí ann a raibh aithne agam air agus bhfuil mé pósta air anois. But anyhow, thuig mé go raibh John, thuig mé láithreach go raibh John é. Agus. Agus bhí, bhí aithne, bhí, bhí aithne agam ag an staid sin ar feadh b'fhéidir 15 bliain. No, ní 15 bliain. Bhuel, b'fhéidir 13 bliana d'aois, 13 bliana déag. And anyhow, so anyhow, so fuair mé, but bhí, bhí ticéad ceannaithe agam le dul chuig Meiriceá. Bhí mé chun imeacht agus slán a fhágáil ar Éirinn agus ticéad aon turas agam le dul chuig Meiriceá agus bhí bhí mé ag amharc i ndiaidh an fear seo le leis na blianta agus ansin agus mé ar tí Agus an raibh dúil agatsa ann? Bhí dúil agamsa ann agus but but cheap mise nach raibh dúil aige ionam aige so anyhow so anyhow so agus an ticéad ceannaithe agam le dul agus Fuair mé an rud seo. An cárta? An cárta. Right. Agus ó, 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 ó Secret Admirer. So chuir mé, chuir mé láithreach, chuaigh mé isteach in teach agus bhí mé ag roinnt an chocolate daoine eile agus oh, bhí, you know. Agus then rith mé amach, cheannaigh mé cárta, chuaigh mé chuig, chuig a teach agus, agus chuir mé, chuir mé cárta istigh ins an little box. From from someone who's secretly admired but who'd much prefer to be admired more closely. Anyhow, seachtain ina dhiaidh sin tháinig sé Seachtain? Seachtain ina dhiaidh sin, bhuel bhí sé Seachtain mhaith. Seachtain eile ina dhiaidh sin tháinig sé ar ais. Is maith an rud nach raibh tú thall i Meiriceá fán am. Is sin an, yeah. Agus thosaigh muid ag dul amach agus thuig mé láithreach go raibh mé i ngrá leis agus nach raibh mé in ann imeacht but then bhí sé deacair just bhí mé just ag tosnú ag dul amach agus then dúirt mé leis Well, bhí mé chun dul chuig Meiriceá, but níl mé anois go But anyhow, but anyhow, so. Agus an dtugann seisean páipéar nuachta chuige agus dul amach? No, níor thug, no. Sin an áit sa gol. Bhí sin, bhí sin, bhí muid pósta agus. Tá dóchas ann dúinne go fóill. Well, yeah, yeah, yeah. Bhuel, bhí muid geallta i gceann cúpla mí. An raibh? Oh yeah, but now like bhí aithne agam le sa bhliain roimhe sin, you know, but bhí ní bhí sé an-mhall just ag teacht up. Bhí sé an-tógtha leis an peil. Bhí sé ró-tógtha leis an peil. He wanted Agus cén fáth go bhfuil tú ag caint faoi Liam Neeson mar sin? Cuir tusa an ceist. Yeah. Tá sé ar liosta. Tá sé, yeah. Tá sé. Fós, tá sé, ar chas tú riamh lena dheirfiúr Emer? Níor chas, no. Chas sise le buachaill s'aici sa Ghaeltacht i gColáiste na bhFiann nuair a bhí siad 16, bhí an bheirt acu mar mar chinnirí, mar chúntóirí i Naomh Mel agus siúl amach agus pósta agus beirt Go leor daoine mar sin ann. So sin é, tá an páistí s'acu trí Ghaeilge chomh maith. So sin sin deas, sin rómánsach. B'fhéidir gur cheart domhsa dul ar ais an Ghaeltacht nó rud éigin. Cén bhfuil rómhall tú anois? Ah, bhí tú istigh, lean leis an Cabaret Craiceáilte sin Bhí Michael isteach ag muintir muintir Mhichaelín i thart fá Bun Beag ba ceantar sin. So bhí Agus ní fhaca mé duine deas riamh ag an Cabaret. Mise i mo chodladh sa choirnéal. Right? Ag léamh páipéar nuachta. Ah, sin ceart, yeah. Ah, no, can't even Cabaret. Seo Frank. Frank. Talk to you, so I think it's Cabaret. Yeah, no, no. Yeah, no, it's hard. Woohoo! An duine is tábhachtaí anseo. Mr. Groin. Caithfidh tú scéalta grá a insint dúinn. Oh yeah, bhí caint faoi romance and really sin le cha raibh mór romance a bhaint le mo shaol shaol. So no, agus ní dhéarfaidh mise faic ach an oiread. What? Pósta bean an tí, páiste dáin. Well, sin é, you know, sin mar atá an saol, you know. Sin nuair a stopann na scéalta is dóigh. So gach duine dar an scéal achan rud a bhí le rá agam dúirt mé níos luaithe faoi Glór na nGael agus bhí bréag a bhí ann first go bhfuil Frank anseo anois iad a shéanadh nó mar sin so go dtí bhí muid ag caint just faoi na ról a bhí acu siúd faoi Ghaeláras agus aon thosaigh muid ag caint faoi George Clooney agus Liam Neeson agus achan rud mar sin. Logainmneacha agus rud mar sin. Cad é faoi do tusa agus do bhuel ar aon rud a rá faoi do ról mar bhainisteoir nó mar sin? Yeah, tá tá breá gnoitheach anseo. Bhí bliain iontach gnoitheach ag go leor is dóigh ag iompar an eagraíocht a bhí ann go dtí mí na Nollag anuraidh agus bhí am againne, agamsa agus ag gach duine le socrú isteach ins an ról nua. Tuigeann muid go díreach cad é atá muid a dhéanamh anois faoi dheireadh thiar thall. Tá muid uilig mar sin, Agus tá muid in ann. isteach air i gceart. Tá muid ag an bhomaite seo tá muid ag ullmhú an camchuairt moltóireachta so beidh muid ag dul amach fud fad na tíre. Briste suas i dtrí ghrúpa i mbliana. Beidh mé féin, Caitríona Nic Seáin agus Áine Seoige ag tabhairt faoi choistí faoi 10,000. Agus níl an ualach róthrom anois, beidh muid 5 lá ar an mbóthar, 3 choiste in aghaidh an lae. Cuid de na laethe sin beidh roinnt de na cumainn ar na coistí b'fhéidir scartha go maith óna chéile so beidh taisteal mór ann, rud a dhéanfaidh laethe fada de. Ach beidh sé déanta taobh istigh de sheachtain againne, cibé an méid atá againne. Chuidigh mise leo anuraidh nuair ag an deireadh is liosta deireanach a chuir siad le chéile so move on timpeall na tíre. Agus an bhfuil leideanna ar bith agat do choistí atá nua bunaithe agus ag iarraidh duais mhór a bhaint amach? Is dóigh an ceist a chuireann cuid de na coistí orainn ná na duaiseanna speisialta, you know, ar leabhar gur féidir díriú isteach ar rud ar leith ansin agus má bhíonn tú láidir ins an réimse oibre sin, you know, go bhfuil deis maith agat. Ní fios go fóill, you know, níl liosta iomlán na nduaiseanna sin agam go fóill, táimid ag plé le urraitheoirí agus grúpaí is mar sin a chuirfidh na duaiseanna ar fáil. So ní thig linn a bheith cinnte but dar ndóigh beidh muid in ann you know an t-eolas a bhailiú muid ar na camchuairt. Ceist anois ag caint faoi duaiseanna, feicim is cuimhin liom an liosta de na duaiseanna anuraidh. I mean contae faoi leith say Comhairle Contae nó rud éigin cuireann duais le fáil agus fá choinne duais sa chontae sin nó rud mar sin. Sílim go bhfaca mé sin nuair a bhí mé ag an bhronnadh. Sílim, tá duais Gaillimhe ann. Right, so bíonn ó thaobh na Gaeilge de. Dar ndóigh, i nGaillimh tá roinnt mhaith coistí. Ansin, dá mba rud é gur tharla sé i bhFear Manach, mar shampla, ní bheadh an iomaíocht chomh géar, nó mar sin, but Yeah, sin mar atá sé. Tá an Tuaisceart iontach láidir i mbliana. You know, bhí buaiteoir againne anuraidh. Ó, ag Creekhead. Caitear leath cinn. Ah, tá so. Yeah. Bhí buaiteoir againn anseo leis an Charn anuraidh agus formhór na gcoistí faoi 10,000. Tá siad ar fad Fá leathcheann, seachas dhá cheann, tá mé ag déanamh. Cad é an leathcheann agus seo é an leathcheann agus cad é an leath eile? Tá an cuimhin liom go díreach. Bhí dhá leath eile nach raibh? Tá, yeah, seachas Guaire agus. an tAonach. Tá an chuid eile de na coistí faoi 10,000 ar fad, you know, i leathcheann so rud a rud a chuidíonn leis an leis an taisteal ar ar síos, yeah. Yeah, sin dearfa. Well, bhain mise an sult ag dul thart, you know, shíl mé gur actually privilege a bhí ann ag dul thart agus ag casadh le na grúpaí gur tháinig an seans dúinn, you know, dul ann agus casadh le na grúpaí seo mar dochreidte an saghas obair atá ag dul amach ansin. Agus coistí deonacha don chuid is mó. Yeah, sin ceart dóibh, yeah. Yeah, beidh sé deas tús an saoir an taobh eile den tábla den chéad uair an sin agus an sin Cén grúpa a bhí tú ag plé leis? Leis an Chultúrlann. Ah, an Chultúrlann, so bhí sibhse ag cur isteach ar sin féin. Bhí go maith, gan amhras. So yeah, the Mar fhreagra ar do cheist, is dóigh go bhfuil tusa ag smaointiú ar bhur gcoistí féin ansin sa bhaile. Yeah. Má tá sibh láidir, má mhothaíonn sibh go bhfuil sibh láidir, you know, in áit amháin nó rud amháin, díriú ar sin. Bí ullmhaithe do do cheisteanna ar sin agus lean, you know, déan iarracht an chuid sin den chomhrá, you know. Bheith ullmhaithe. Yeah. An é go gcuireann sibhse, nuair a théann sibhse thart, an é go bhfuil ar Ní hé go gcuireann grúpa isteach ar dhuais faoi leith, amharcann sibhse ar achan rud agus deireann sibh ok, tá siad go maith sa rud éigin faoi leith go bhfuil duais ann agus cuireann sibhse an grúpa ar aghaidh Sin sin díreach é, you know, rachaidh muid siar ar na tuairiscí ar fad agus feiceáil cé a bhí láidir, you know, ach is plé a dhéantar thart ar an tábla, you know, le gach duine a bhí i láthair ag an moltóireacht, so is dóigh is gur féidir leo, you know, Níl muid ag brath ar focal scríofa amháin ansin, you know, is na daoine a bhí i láthair a rinne na hagallaimh, you know, a chuir iad chun tosaigh, you know. Maith go bhfuil muid ag dul os comhair fearann squad. Tá sé yeah. Tá sé Cruthú íomhá mar sin. No, no. No, but mhothaigh mise sin, you know, you know, siúl ann sa Chultúrlann. Bhí mé neirbhíseach, tá sé cosúil leis an MOT, bhuel, yeah, sin go díreach é. Agus cad é fá, bhfuil Muineachán istigh i mbliana? Bhuel, sílim gur chuir, chuir muid ann, níl a fhios agam, but caithfidh muid, I suppose amantaí tá sé deacair rudaí nua a dhéanamh chun sibh a chur chun cinn agus ceann de na rudaí anois toisc go bhfuil mé saghas ag obair go lánaimseartha sa saol níl an t-am agam bheith ag déanamh rudaí tá sé doiligh go leor caithfidh mé dul ar ais agus bhí mé ag caint le daoine óga i mo cheantar chomh luath is atá meánscoil thart tá siad imíonn siad chuig Baile Átha Cliath nó Béal Feirste nó cibé áit but even mar tá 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 fuil nua de dhíth uainn níl aon dabht faoi sin agus like Muineachán Contae Mhuineacháin, 4 Ghaelscoil agus Gaelcholáiste so really ba chóir go mbeadh muid níos láidre ó thaobh sin de mar sin. So is kind of é glacadh go dtí an chéad chéim eile mar sin. Bhí rud againn faoi choinne Oíche Chultúir alright i nDún Uí Cholla agus fair play don Oireachtas chuidigh sibh le maoiniú de. So bhí an sky a bhí go maith. Ach tá muid ag obair ar rith faoi láthair alright agus tá you know so tá mé ag déanamh go le grúpaí sin le so sin an rud is mó a bhí mé ag plé faoi láthair mé féin i mo cheantar féin. Right, sin an ar bun agaibhse faoi láthair b'fhéidir gur chaill mise cuid de chomhairle níos luaithe dul siar ar rudaí. Ag an Oireachtas nó ag Ag an Oireachtas, yeah. Ó Oireachtas na Samhna. Oh yeah, no sin. Yeah, agus fógraíodh Michael Ian an sé gach le bhí chaith an form leis sin lá Fógraíodh gearrliosta Gradam Uí Shúilleabháin ar maidin, so sin bhí sin mar chuid de leabhar na bliana, but níl níos mó. So bhí Bhí, yeah, tá sé leabhar ainmnithe ar an ghearrliosta sin. Sin é. So, yeah, sin leabhar do daoine fásta. So beidh ócáid speisialta bronnta ann ag ag an Oireachtas féin, so ag Oireachtas na Samhna, so. Sin, sin ócáid leabhar na bliana. Yeah. Beidh sé le tarlú ag Oireachtas na Samhna i mbliana. Yeah, i mbliana, yeah, sin rud difriúil. Yeah. Yeah, agus ansin beidh. Bhí sé saghas mar mar ócáid faoi leith. Yeah, bhí. Seo raibh. Yeah, bhí, yeah. An fear sin, bhí sé caite, bhí. Yeah. Pribhléid agam bheith. Chuir Joe Hugh ann, right? Leis an acronym. Bhí, yeah. Yeah, bhí Joe ann. Labhair Joe féin ach, yeah. Bhí sé fair maith. Ach cé go raibh, is dóigh gurb é an áit a raibh sé ins an Chultúrlann anuraidh ansin, b'fhéidir ceann de na venues is lú a raibh sé riamh ann roimhe, b'fhéidir. Nó bhí siad ag, cloisim go mbíonn siad ag súil le le scaifte i bhfad níos mó ná sin de ghnáth ach bhí spásanna teoranta anuraidh. But bhí sé deas é a bheith amuigh mar sin sin an chéad uair le le blianta fada. Tá Joe Steve ar an ghearrliosta i mbliana, tá Joe Steve an yeah. Yeah, yeah. Rinne mé, bhí, chas mé leis, bhí, rinne mé agallamh leis, bhí rinne mé Joe Steve mar chuid den tráchtas a bhí a bhí ann agus d'iarr mé air bualadh leis so bhí sé toilteanach bualadh liom so bhí sé ah, yeah, yeah, yeah. Yeah, is féidir linn an grúpa eile a fheiscint faoi láthair anseo, táimid ag bun. Bhfuil muid tar éis teacht isteach ar rudaí? Yeah, go breá. So tá sin go breá. So an rud, má tá sibhse ag iarraidh sibh féin a mhúchadh go dtí um, Ok, so, so just fanfaimid mar atáimid anois, an é sin é? Fan mar atáimid. In terms of implications ar na daoine. Ceapaim, bhuel, an Uair deireanach, bhí mise anseo b'fhéidir mí ó shin. Agus. Tá speakers ag Ní Laighin cuir isteach ar taobh an leacht. Nach bhféadfainn ceangailt leis an rud seo? Ach bheadh ní ag like féach féach ar sin agus féach an camera. Ní bheimid ag éisteacht le aon duine eile, just beimid ag éisteacht linn féin. Click ar an rud, click ar an pictiúr. Hold on now, though, you see, look. Yeah, agus the name. There. Hi Sean. Yeah, sure. Hi. Tá gach rud go breá. Yeah, tá gach rud go breá, just tá an scoil i dTrá Lí, tá siadsan um, tá siad réidh le teacht isteach pé am gur mhaith libh, so má tá sibh ag iarraidh dul ar aghaidh ar feadh cúpla nóiméad nó Oh yeah, of course you do. George Clooney. Sibhse grá. Right, slán. Ok, slán go raibh míle maith agaibh. Go raibh maith agaibh. Slán, slán, slán. Seán, an gcrochfaidh tú suas, yeah, nuair atá sibh? Croch suas, yeah, crochfaidh mé suas anois. Yeah, cool. Alright, ok, tabhair aire, slán, go raibh maith agaibh. Dia daoibh, conas tá sibh? Tá, um, Bhí siadsan ag caint as Iúr Cinn Trá so táimid ag dul ar aghaidh chugaibhse anois i Gaelcholáiste Chiarraí agus beidh sibh ag caint go dtí 4 a chlog, nach ea? Sea. Yeah, ok, iontach. So um, táim táim chun mo phictiúr a mhúchadh agus um, just beidh sibhse le feiceáil so um, go n-éirí libh, tá súil agam go mbainfidh sibh taitneamh as agus um, cuirigí ceist orm má tá má tá aon fhadhb nó aon cheist agaibh, ok? So go n-éirí libh, slán! Okay, wait so. Okay, So ar dtús deir mise is mise Ní Artaigh agus táimid anseo tá an Coiste Gaeilge anseo ag bualadh le chéile inniu den chéad uair agus táimid chun cruinniú a bheith againn chun plean na bliana a chur le chéile agus féachaint cad iad na tuairimí iontacha atá ag na scoláirí ar fad ó thaobh an Ghaeilge a chur chun cinn ins an scoil. So, seo í Caoimhe, an cathaoirleach, so fágfaidh mé fút anois Caoimhe, tosnú. Is mise Caoimhe, tá mé i mbliain a 5 i Gaelcholáiste Chiarraí agus beidh mé ag déanamh an Ardteist an bhliain seo chugainn agus táim an cathaoirleach den Choiste Gaeilge agus is seo Máire. Is mise Máire Ní Bhreartaigh agus táim an rúnaí don Choiste Gaeilge. Táim i mbliain 4 i Gaelcholáiste Chiarraí. Mise Sarah Nic Gabhann, táim i mbliain 2 Táim sa Choiste Gaeilge. Dia dhuit, Sorcha is ainm dom. Tá mé mar tá mé i mbliain a 5 an bhliain seo agus tá mé mar bhall de Choiste Gaeilge. Anna is Anna Ní Chonchúir is ainm dom. Tá mé i mbliain 4 agus tá mé 15 bliana d'aois. Aoibhinn Ní Chríodáin is ainm dom. Táim i mbliain 2. Beidh mé ag déanamh an Teastas Sóisearach don bhliain seo chugainn. Éamonn Ó Briain is ainm dom, tá mé ag tabhairt faoin Ardteist an bhliain seo agus taitníonn an Ghaeilge go mór liom. Teastaíonn uaim a bheith i mo thréadlia tar éis an scoil agus beidh orm dul go dtí an coláiste i mBaile Átha Cliath chun é sin a dhéanamh. Ciarán Ní Bhrosaithe is ainm dom, táim i mbliain a sé, táim 18 bliana d'aois agus faoi láthair táim ag staidéar don Ardteist. Dara Ó Siochrú is ainm dom, táim i mbliain 3 i Gaelcholáiste Chiarraí agus is breá liom bheith ar an stáitse. Cathleen Nic Giolla Ghunna is ainm domsa agus táim san Idirbhliain i Gaelcholáiste Chiarraí. Táim i mo oifigeach poiblí ar sa Choiste Gaeilge i mbliana. So sin gach duine, I suppose cuirfimid tús ar an chruinniú. So tá na leathanaigh anseo leis an gclár do gach éinne ar an gcoiste is féidir libh é seo a chur timpeall. Agus tá just gach rud ar caithfimid plé inniu. Bhí an lá traenála againn an Aoine seo caite so bhí rudaí nua foghlamtha againn agus tá rudaí nua go gcaithfimid a dhéanamh i mbliana freisin so just caithfimid cinntiú aon rud a dhéanaimid caithfimid na spriocanna sin a bhaint amach. So tá ár imeacht cur ar siúl le haghaidh 1916 so bhíos ag smaoineamh tá rud á dhéanamh ag bliain 4 i mbliana so is féidir linn an tionscnamh sin just a chur síos le haghaidh é sin a dhéanamh so níl níl mé róbhuartha faoi sin. Caithfimid 3 imeacht eile a chur ar siúl agus is féidir leo bheith ón catagóir céanna nó ceann amháin ó gach catagóir. So, caithfimid catagóir a roghnú, tá siad siamsaíocht, pobal, idirlíon nó spórt nó is féidir linn just imeacht amháin a chur ar siúl atá bainteach leis na cinn sin agus just 3 imeacht a chur ar siúl. So, Caithfimid aidhmeanna agus spriocanna na bliana ar aon nós a leagan amach inniu. Cinneadh a dhéanamh ar imeacht le haghaidh Oíche Shamhna. Caint faoin gcatagóir atá á roghnú againn. Smaointí le haghaidh gníomh do 1916. Agus sin iad na spriocanna le haghaidh Deireadh Fómhair. So an bhfuil aon smaointe ag éinne? Bhíos ag smaoineamh le haghaidh Oíche Shamhna an lá dheireanach chun lá scannán a chur ar siúl. Mar like tá yeah tá Harry Potter yeah tá Harry Potter athraithe go Gaeilge ag TG4 yeah so is féidir linn é sin a thaispeáint. An bhfuil aon smaointe ag éinne faoi? Cad faoi lá leis na ag tabhairt deis dos na scoláirí éadaí bréige a chaitheamh mar Oh yeah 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 sin maith yeah so is féidir linn yeah féach isteach sin. Níl fhios agam just like b'fhéidir Tráth na gCeist nó rud éigin mar sin. Yeah, tá taitníonn siad sin liom go Yeah, agus like agus na céilí duaiseanna. Yeah. Yeah. Bhí difriúil a bheith ar an bhliain seo caite mar an bhliain seo caite bhí tráth na gceist bingo agus gach rud mar sin an t-aon rud a rinne gach duine agus b'fhéidir rudaí difriúla agus mar bhí céilí amháin an bhliain seo caite. Yeah. So an céilí anyway. So cuirfimid, féachfaimid isteach ar céilí agus gach Yeah. Céilí. So an sprioc atá againn ná imeacht amháin a chur ar siúl gach mí. So just caithfimid smaoineamh air sin. Tá an Tráth na gCeist ag teacht suas agus Tráth na gCeist Mata agus an Tráth na gCeist na Máistrí an Chomóradh sin an ceann sin na scoileanna Gaeilge eile. Yeah. Bhfuil sé sin bainteach le. Yeah, beidh mé ag déanamh an ullmhúchán dos na seomraí le haghaidh é sin, so is féidir linn é sin a chur isteach sa fillteán. So sin rud éinne nach bhfuil sé eolas acu, just caithfimid basically an fillteán seo a líonadh agus rudaí a chur isteach. Yeah, so tá ceann againn le haghaidh an bhliain seo. So cuirfimid aon rud a dhéanaimid, fiú na leathanaigh sin, téann siad isteach sa fillteán agus just sin iad na rudaí atá déanta againn i mbliana. Aon smaointe ag éinne eile le haghaidh aon imeachtaí nó gníomhaíochtaí? Bhuel, b'fhéidir go gcaithfimid rudaí a eagrú i gcomhair an chéilí agus ceol a eagrú. Yeah, bheadh, yeah. Agus like má tá céilí naomhán, tráth na gceist ní hea, tráth na gceist mata agus tá siad sin i gcomhair beidh sé níos éasca ná an bhliain seo caite rudaí a líonadh mar tá níos mó imeachtaí ar siúl i mbliana. Agus is féidir linn an caife a chur ar siúl do daoine sean. Tuismitheoirí agus daoine sean atá an Yeah, so sin maith. Um, okay, so faoin scannán sin, an an okay, so just like teastaíonn uaim bhur dtuairimí um, a fháil faoi. Uh, bhí sna daoine b'fhéidir seacláid te a chur ar fáil na An-tóir ar Terry Bonham mar tá. Yeah, tá, like, taitníonn sé le lán. Yeah. Agus féidir linn like na boird a bhrú amach agus na cathaoireacha a bhrú amach as an tslí agus Beidh sé just scór na daoine sóisialta. Gach bliain. Yeah, we're ag smaoineamh, like feicimid ar an éileamh a bheadh ann de agus like. An mbeidh seomra. B'fhéidir like seomra Yeah, cuireann an téitheoir ar siúl. Oh yeah, tá sé an-dearfa freisin. Cur siúl le linn an spórt nó. Yeah, is smaoineamh é sin freisin. B'fhéidir tar éis an lá oscailte. Yeah, mar bheadh you know an lá oscailte níl fonn obair ar aon lá fada, yeah. So bhí sa smaoineamh air sin. So an déanfaimid cinneadh so an cuirfimid é sin ar siúl le haghaidh Oíche Shamhna? Nuair a bheidh an briseadh leaththéarma ar siúl nó roimh an briseadh leaththéarma? Roimh an briseadh. Yeah, an lá oscailte is é ceann sa lá oscailte sin. Nó is féidir linn é a dhéanamh ar an Aoine roimh an Na Cuirfimid costas go leor agus rachaidh mé. Bhuel bhí bhuel smaoineamh ar ní féidir le copyright ní féidir leat daoine ní féidir leat táille a chur ar scannán b'fhéidir ní féidir leat airgead a chur ar suas ar an bia yeah bia agus agus gléasadh suas ar na scoláirí yeah costas scáileán yeah gléasadh suas ar yeah sin é so so cuirfimid sin ar siúl so sin gach duine sásta leis sin so cén lá tar éis an Bhuel, na dátaí le haghaidh an lá oscailte ná an 20ú lá agus an 21ú lá. Máirt agus Céadaoin. Yeah, sin an dá lá go mbíonn na laethanta oscailte agaibh, ok? Ní bheinn ag moladh an Máirt mar tá oíche oscailte le haghaidh na tuismitheoirí, beidh gach áit fós réidh. So, bheinn ag rá libh b'fhéidir é a fhágaint go dtí. Ceapaim b'fhéidir an Aoine. Níos fearr is féidir leo gléasadh suas nó an Sea. agus scoláirí. So bhfuil sibh ag caint mar gheall tar éis scoile? Nó Bhuel, ar an Aoine ar féidir don spórt? Am bhuel tá am tá spórt ag bliain 3 Bhuel ní féidir spórt ag gach Agus ní féidir le Rang Okay, so cuirfimid chuig vóta é, cé a cheapann am spóirt é? Just love to. Níl ann Just rang amháin. Yeah, agus níl gach duine as spórt a bheidh rang duine. Yeah, freisin so tar éis ach b'fhéidir Freisin tá na busanna tá gach rud Sin an tseachtain roimh an briseadh leaththéarma. No, sin seachtain An tseachtain sin. An tseachtain sin. Yeah. Ok, so cad faoin lá oscailte ansin, an Chéadaoin sin? Yeah, bheadh sé níos níos fearr. It's lár seachtain Bíonn gach rang like i ranna um like le chéile so agus ní bhíonn aon obair riamh ar siúl againn just bíonn like suite síos. It's just yeah, and bíonn tú like i rang amháin ar feadh an maidin ar fad agus ansin an tráthnóna tá gach duine tuirseach traochta is gach rud like. Ach freisin b'fhéidir beidh sé níos deacra daoine a thógáil amach as ranganna agus freisin tar éis scoile na busanna a theacht. Ní féidir aon am like. Yeah, nó ar an disco freisin, yeah. Ní féidir le gach dalta a chur isteach na tuairimí. Ní féidir, no. Bhuel, b'fhéidir go mbeadh fáil féachaint ar díriú isteach ar bhlianta áirithe. So cén rang a bhíonn spórt acu inniu? Bliain 3. Bliain 3. So b'fhéidir é a thráth dos na sóisir amháin? Yeah, bhí ar fiú más rud é go bhfuil discos agus gach rud, tá siad ar siúl ag an sóisir. Yeah, yeah, so rud éigin le haghaidh. But caithfear féachaint cad é na ranganna atá ag na sinsir an tráth san. Ó, ó, tá. Tá Gaeilge, Béarla agus Tíreolas. Agus like tá like bíonn sé like measctha suas. Tá Bitheolas ar siúl freisin agus Well, see má labhrann sibh leis na múinteoirí agus má tá eolas acu mar gheall ar pé rud atá ag teacht suas roimh ré, b'fhéidir nach mbeidh fadhb. Ach arís, beidh oraibh é a phlé le Máistir Ó Seachnasaigh an Príomhoide ar dtús. Ok? So an bhfuil mé kind of ag féachaint ar sin le haghaidh na ranganna sinsir ar an lá, ar an gCéadaoin don lá. Ar aon nós, ar an lá. So ní bheidh Yeah. Tá mé an sóisir. Tá disco, bingo, Beidh ar an lá eile gur b'fhéidir ar an Aoine tar éis scoil gur an Aoine. Yeah, dhá cheann ach bheidh sé sin No, is féidir you see like má tá an club óige ag An mbeidh fadhb aon lá? Má beidh seo sinsir is féidir linn é a dhéanamh an Nollaig le haghaidh na daltaí. Yeah, ceapaim tá sé sin féaráilte más rud é go mbeidh sé rathúil. So an déanaimid so le haghaidh an Oíche Shamhna, an lá sin, an Céadaoin go bhfuil an lá oscailte le haghaidh na ranganna sinsir agus beimid ag caint le Máistir Ó Seachnasaigh, le leis na ranganna atá ar siúl agus na múinteoirí. Caithfidh na ranganna ar siúl. Caithfimid cead a fháil. Bhuel más rud é go mbeidh sé seo rathúil is féidir linn ceann a chur ar siúl am Nollag dó. Sea, just. Yeah. Yeah. So feicfimid like agus ar aon nós Harry Potter Cén lá? Yeah. Tá níos mó ná like scannán Harry Potter amháin like so má tá mé a dhéanamh like níos mó ná amháin Yeah. d'fhéadfainn sé an Cé chéad mhéad ceann. cinn atá acu? Yeah. Bhfuil siad i I think níl gach ceann but tá formhór dóibh. Sea. Yeah, na na cinn Má tá ról Tá An bhfuil an cén fhad a leanann an scannán? Tá sé go fada. Dhá uair. Níos mó ná dhá uair like dhá B'fhéidir nach bhfuil an chéad cheann. Yeah, no bhfuil an chéad cheann. Yeah, tá na cinn yeah, tá na cinn níos sine, tá siad níos like dhá dhá uair go leith. Okay. Yeah. An bhfuil spórt an bhliain seo? Agus an mbíonn sibhse ag staidéar an téann sibh chuig spórt? Ok, mar bhí mé ag smaoineamh cén fáth go bhfuil sé ar an gCéadaoin mar tá spórt ag bliain 3, cén fáth ní dhéanann tú é ar an Déardaoin mar tá spórt an bhliain 6. Bhuel níl spórt acu tar éis an lá oscailte an lá. Yeah. Yeah, yeah, ní bheidh, yeah, ní bheidh spórt ann, yeah. Ach níl an lá oscailte ar an Déardaoin. Tá sé ar siúl ar an Céadaoin. Tá mé ag So tá na scoileanna isteach ar maidin agus nuair a imíonn na scoileanna, na bunscoileanna, is féidir linn é a rith ansin. Oh, okay, okay. Like, it's beidh rang ar siúl ag beimid ag caint le na múinteoirí is gach rud. Yeah, so tá mé cead á Yeah, an bhfuil gach éinne sásta so Hamish? So an bhfuil mé chun an Ar mhaith na daltaí go bhfuil Harry Potter Like Yeah. just Just go mbeidh na scannáin roimhe agus feicfidh siad gur Harry Potter é. Yeah, agus má deireann tú go bhfuil Harry Potter ní Yeah, ní ní yeah. Yeah, b'fhéidir nach le Harry Potter they go dtí scannáin like. An bhfuil sibh cinnte go bhfuil sibh ag díriú ar an ngrúpa ceart? Is dóigh liom. Bliain a sé. Bliain a cúig agus bliain a sé. Beidh suim ag daoine teacht ann. Agus nuair atá sé like i rith an am sin, an tréimhse sin, ceapaim, nuair am ranganna, tiocfaidh daoine. Yeah. So. Then just cén a dhéanamh ar na praghsanna don bhia agus cén bia atá Cén sórt é? Cén bia a chuirfidh mé ar fáil? Popcorn. Yeah, Seacláid te. Tá fadhb ó thaobh Agus ní féidir tá sé saghas dainséarach. Yeah. So bheadh air bheith like, well, you better an fadhb sin Bhí sé againn anuraidh, an fadhb seo. An cuimhin libh an margadh Nollag a chur sa slí, bhí seacláid te agus bhí fadhb againn leis, ní féidir leis bheith róthe, just ní féidir leis bheith á bheiriú. Oh yeah, agus caithfidh an lid a bheith againn. Agus caithfidh tú rá le gach duine. Yeah, sin é más más deir seo le gach duine go bhfuil an seacláid te. Tá sé freagrach. Yeah, tá sé orthu féin. So popcorn seacláid te, like b'fhéidir an siopa na scoile b'fhéidir is féidir é oscailt. B'fhéidir seacláid te mar like bhí beidh costas níos lú mar is tá uisce agus bainne ag teastáil ní bheidh ag Agus málaí te. Yeah. Yeah. So An tae nó like málaí popcorn nó like an Yeah, bhí mise faoin málaí popcorn. Yeah, na málaí is féidir leat iad a fháil ar deals agus gach rud. Beidh sé níos daoire. Yeah, agus níos éasca. Níos éasca. Agus níos Popcorn le mí an riail. Yeah. Yeah. B'fhéidir euro go popcorn agus euro go Feicfidh mé an praghas na ar like But níl sé níos mó ná euro. An beidh sé just like seo like seo like just like But no, sin it's a rud tá atá rogha ann. An bhfuil rogha? Yeah. Well, yeah. Cuir mé lámh. Ní féidir leat rá like caithfidh tú 2 euro a íoc don bhia. Don bhia ní Is féidir linn gáirí agus málaí Yeah, like, yeah, Yeah. Yeah, like cosúil sin is féidir leis an siopa scoile like b'fhéidir agus ní rudaí cosúil le yeah leis sin. Okay, so sin Oíche Shamhna I'd say sorted i ndáiríre. An bhfuil gach duine sásta? Now bí cúramach, níl ach coicís fágtha, tá siad ag caint mar gheall ar coicís ón lá inniu. So is Okay, féidir so just bí cinnte cé atá ag déanamh cad é. Yeah, is féidir linn postanna a thabhairt go dtí. Sea, yeah, díreach é. So b'fhéidir beirt faigh cad é praghsanna na rudaí like the popcorn agus gach rudaí mar sin. Bhuel féadfaidh na praghsanna atá ag siopa bliain 4 anseo. Yeah, beidh popcorn agus ní bheidh Ní popcorn popcorn againn. An mbeidh mé ag iarraidh like brabús a dhéanamh just iad a dhéanamh ar. Yeah, brabús, yeah, brabús. Brabús. Bhuel, beidh sibh ag iarraidh airgead a chur le chéile le haghaidh imeachtaí eile nach mbeidh costas orthu, so más féidir libh brabús beag a dhéanamh agus é a chur le chéile bheadh sé níos fearr. B'fhéidir dul go dtí an rang roimh é agus ainmhithe ar Ar fiú cosúil leis an rud a dheineadar le haghaidh an Bhreicfeast Eorpach. Thógadar, you know, thugadar pictiúr, bhí orthu ordú a chur isteach agus bhí gach duine ábalta. So beidh popcorn againn, cén rud eile, an siopa scoile agus food so tá mé fág réidh leis an siopa. Ceapaim sin just fág é. Like, Tá Tá sé dainséarach. Bhuel, nuair a théann tú féin go dtí an pictiúrlann. Níl sé fágtha. Yeah, yeah, yeah. So fágfaidh mé amach Níl aon siopa te Yeah. Ó thaobh póstaeir de agus é sin, tá sin is leatsa é sin. Yeah, bliain 4 rang ealaíne bliain 4. So b'fhéidir Anna agus So an cuirfidh mé bliain 4 tá tú póstaeir. So cuirfidh mé Kathleen agus Anna i gceann an bhfuil sé seo like now ní ní ciallaíonn sé sin gur gá sibhse bheith ag déanamh 20 póstaeir aon duine. But is féidir libh like b'fhéidir cur ceist ar Anna nó ar Ealaíne Agus féidir sin rang Yeah, rang Yeah. yeah. Is féidir linn fógra a dhéanamh ar an intercom freisin. Yeah. So eh yeah, agus na bliain 1, bliain 2, bliain Yeah. na bliain 1 go háirithe, is even though bheith like ag Yeah, déanamh rudaí Ach níl sé níl sé oscailte do na bliain 1. Yeah, sure, is cuma liom. Yeah. Just déan é seo, just not ní bhí ná bhí ann. It's also like the price of us now. So Yeah, yeah, okay, so so- yeah. An cuirfimid like ar na póstaerí um, like an dáta uh, teideal an rud agus praghsanna na rudaí ar Yeah, yeah. Beidh ar Beidh sin So like agus ansan like na rudaí sa bhreis. Beidh ag gach duine mar caithfidh mé dul timpeall. Yeah, agus caithfidh duine an scian a fháil as Gaeilge. Yeah. Bíonn sé ar TG4 go rialta ach um, b'fhéidir just é a íoslódáil nó Yeah, féadfaimid suas leis sin. An bhfuil éinne Yeah, is féidir liom é a dhéanamh. Yeah. freisin mar tá like um, tá Tá like DVD player agamsa like déanann sé taifead ar like má bhrúnn tú cnaipe déanann sé taifead ar an rud atá ar an teilifís so like d'fhéadfadh mé é a chur ar dhiosca. Yeah agus tá TG4 like player ann yeah yeah so is féidir úsáid a bhaint as é sin. Ok so na postanna sin agus an rud eile caithfimid cead a fháil so caithfimid dul go dtí Sin an chéad rud atá mé ag ná Yeah yeah so céad múinteoirí caint leo agus caint le máistir seachfhosaigh caint faoi seomra san rudaí sin a dhéanamh so but the stuff yeah Agus bheadh an seomra ag roimh Yeah yeah so cén seomra a dhéanamh leat Yeah. So, an déarfaimid an Chultúrlann, seomra 2, seomra 14. Yeah, seomra mór. Agus tá an seomra taobh ar siúl. Yeah, an bhfuil an Agus féidir leat na boird Ó, ní oibríonn an Ní oibríonn éigin like Ní oibríonn so caithfimid é a dhéanamh i seomra 14 mar Seomra 14. Ní oibríonn sin. An oibríonn? Ó, má Tá sé socraithe b'fhéidir ag an tráth seo, níl duine éigin le teacht isteach so b'fhéidir go bhfuil sé socraithe. So ní bhfuil na daoine sé sásta. But tá na binsí sa Chultúrlann. Is féidir na cathaoir a chur isteach freisin. Yeah, say leo. Yeah. Mura bhfuil siad sásta suí ar an urlár is féidir leo rudaí a Is féidir an seomra 14 úsáid mar an siopa. Yeah, ar isteach tríd an seomra 14 mar dhéanann siad sa discos. Yeah, yeah. Má théann isteach. Yeah, Mar isteach seomra 14. Siopa Seomra 14. Caithfimid an téamh a chur ar siúl. Yeah, Bíonn siad ar siúl Yeah, roimh lá. Ok, so an chéad rud ná caithfimid cead a fháil. Beidh Éamonn ag socrú na praghsanna. Barry, caithfidh tusa an scannán a fháil nó triail as anyway. Agus beidh sibhse ag déanamh na póstaeirí. Ok, so cailíní an bhfuil aon smaointe agaibhse? Bhuel, beidh Éamonn ag fáil na praghsanna but beidh orainn ansin nuair atá na rudaí sin agus an cead faighte, beidh an ullmhúchán a dhéanamh sa seomra, beidh na rudaí le fháil againn, so beidh níos mó postanna. B'fhéidir is féidir le póstaeirí a dhéanamh freisin. Ní bheidh fhios againn go dtí go bhfuil fhios againn go bhfuil cead faighte againn. Yeah, Agus go mbeidh Beidh cruinniú eile Yeah, beidh. Beidh Um, yeah, so beidh postanna ag teacht uirthi freisin ná bí buartha faoi sin. Um, ok, so sin, an bhfuil gach duine sásta leis sin? Yeah. So sin Ok. Um, an suirbhé, an suirbhé tá ceann déanta anuraidh. Bhfuil gach duine sásta leis sin? Yeah. Cuireann suirbhé faoi. Bheinn ag moladh i mbliana go bhféadfadh sibh an suirbhé a chur ar an idirlíon. Yeah. Mar go bhfuil sé déanta acu an bhliain seo caite ar an bpáipéar, mbeadh sé níos fearr é a chur ar an idirlíon. Agus é deimhnithe freisin mar tá sé chomh leadrán. Yeah, tá. So, cuir, an bhfuil gach duine sásta an ceann Seo, yeah, tá sé mar gheall ar just Gaeilge agus tuiscint na Gaeilge agus an bhfuil tú compordach labhairt as Gaeilge an bhfuil tú in ann like múinteoirí a thuiscint agus agus an Reveal so just é sin a rá. So, Béarla, Gaeilge, Béarla, Gaeilge, Béarla, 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 Gaeilge, Gaeilge. Okay. Mar scaipeadh ar scoil Bhéarla agus scoil Ghaeilge agus bíonn scoil Ghaeilge ar dtús agus scoil Bhéarla, déan comparáid agus taispeáin é go dtí na tuismitheoirí ar an lá. Mhothaigh sé le tuismitheoirí. Yeah, an níl suim agaibh like would say ceist a chur ar Daidí like an statistic a fháil cé mhéad daoine a tháinig like cén fáth cé mhéad daoine sa scoil atá ag scoil Béarla Bhuel, tá ag teacht isteach orthu anois, so tá na staitisticí sin ar fad ann cheana féin. So tá siad, like ní gá daoibh ach dul go dtí Máistir Ó Cinnéide nó Máistir Ó Seachsaigh agus tabharfar an t-eolas sin daoibh. Agus is iontach an rud é má tá sibh chun iad a úsáid. Bheinn ag rá má tá sibh ag tabhairt aghaidh ar an suirbhé seo a bheith déanta agus críochnaithe agus anailís déanta air, caithfidh sibh tosú ag obair tráthnóna. Mar tá ní, beidh seachtain ó, coicís ó inniu ag na laethanta oscailte, tuigeann sibh cé féin cé chomh gnóthach is atá rudaí. So mar sin, you know, má tá sibh chun é a dhéanamh, caithfear é a dhéanamh go tapaidh. Mar beidh tú ag brath ar mhúinteoirí na ranganna difriúla a thabhairt go dtí an seomra ríomhaireachta chun é a líonadh isteach agus rudaí mar sin. You know, so má tá daoine. Oh, bhí, okay, so maith is okay. Okay, so Déanfaidh, dóigh go ndéanfar an rud ar an idirlíon, go ndéanann sé siúd anailís ar rudaí. Yeah. Nuair atá rang Excel ar aon nós. Bhuel tá rang. Nó ní gá dul isteach ach go dtí an survey nó cén Tá rang seomra ríomhaire ag gach aon Tá. uair sa Tá. tseachtain. So is féidir linn Ní raibh aon fadhb agam go dtí thabhairt suas go dtí seomra ríomhaireachta. Mar le haghaidh lá amháin gach rang a thabhairt suas. I mean aon fadhb sin. Raibh sé níos áisiúil más rud é raibh sé ar páipéar mar le cóip ag achan tuismitheoir ansin. Ok. So, déanaimid vóta ar cé ceapann ar an ríomhaire? Beirt, triúr, ceathrar, cúigear agus ar pháipéar? Ok, so it's ar an ríomhaire. Ok. Uh, so, cé go bhfuil sásta no, ní, ní beidh tú ag obair do aon ar rté. Sin domsa i dhéanamh suas ar an ríomhaire. Ok, agus sásta é sin? Ok, so sibhse sásta é sin. Ok. Gach rud ar an, is féidir like not gach rud, but rud ar an ríomhaire. Yeah, mar. So níl le déanamh agam bar is dóigh liom dul isteach i Survey Monkey Agus just agus líon isteach na ceisteanna agus déanann sé an obair duit. Yeah. So an bhfuil na staitisticí againn cheana féin nó caithfidh dul timpeall? No, is féidir leat dul go dtí máistir ó seachas é nó máistir ó Chéile agus táim beagnach cinnte go bhfuil na staitisticí. Agus táimid ag scaradh freisin nuair atáimid á dhéanamh é, faigh amach cé a bhí i scoil Béarla agus cé a bhí i scoil Gaeilge chun anailís a dhéanamh amach mar é sin. Yeah. Okay, so sin sin. Yeah. Okay, an chéad rud eile now um, is the category, so just pléigh mé an rud a bhí siad ag caint faoi. So dúirt mé na ceithre catagóirí atá ann. So siamsaíocht is ceol agus drámaíocht, pobal, idirlíon agus spórt. So tá an triú imeacht a chur ar siúl agus sin na ceithre catagóir atá ann. So ceol agus drámaíocht, dúirt siad is féidir ceolchoirm, comórtas amhránaíochta, céilí mór, seó tallainne, amhrán a aistriú go Gaeilge agus físeán a dhéanamh cosúil le Coláiste Lurgan. Go bhfuil scoil ar siúl siúl, nach bhfuil sé sin ar siúl i mbliana? Yeah, tá sé sin ar siúl agus an gcaithfimid ceann amháin a dhéanamh nó gach catagóir? Is féidir trí rud a dhéanamh ó catagóir amháin nó ceann a roghnú ó just caithfidh trí imeacht a dhéanamh. So an seó tallainne an amhrán a aistriú cosúil le Coláiste Lurgan. Más rud é go mbeadh suim ann, bheadh sé go maith like más rud é go bhfuil daoine ceolmhar ann. like spreagann like bhí mé ag féachaint ar ar agus like na comments fiú ar an amhrán sin like tá na spreagann sé an Ghaeilge like cuireann sé suim ar daoine yeah so like Tá sé sa gcás ag gach duine. sin é like Agus tá lán amhráin gach duine sin é yeah so is féidir yeah oh yeah so is féidir féachaint isteach ar sin Fiú just ceist a chur amach an mbeadh suim ag daoine muna bhfuil is fáth réidh leis na smaointe Yeah, but ceapaim go mbeadh suim like sin é like bheadh sé go maith más rud é bheadh a lán obair i gceist but Nach bhfuil fís a againn like d'fhéadfaimis é a chur sa fís. Yeah, caithfimid fís a dhéanamh freisin like is sin sprioc eile le dhéanamh so Nach bhfuil é seo an idirlíon? Tá sé sin. So nach bhfuil sé sin déanta agam. Cén rud? Rud ar an idirlíon. An bhfuil sé sin páirteach? No. Oh, okay. Okay. Seo, seo rud eile atá comhrá. Oh, okay. Okay. Yeah, ar rud éigin atá á dhéanamh. So there's the amhrán, there's is féidir linn dráma, sketch a dhéanamh. Flash mob, tobshlua, grúpa traidisiúnta a bhunú sa scoil. Tá ceann ann. So tá ceann. Yeah, tá ceann ann. So is féidir linn like iad a chur ag seinnt nó rud éigin. Yeah, agus is féidir linn freisin i mbliana bhí déanann idirbhliain dhá dhráma. Yeah, yeah, so sin é, yeah, an bhliain 4 is aon dhá dráma. See, tá a lán de na rudaí á dhéanamh againn cheana féin, you know, mar go bhfuilimid ag déileáil le gach rud tré mheán na Gaeilge anyway. So it's just ord agus eagar a chur orthu agus iad taifead a dhéanamh orthu an t-am ar fad. Yeah. Okay? That's an príomhrud, taifead a dhéanamh orthu. Yeah. So, ó thaobh an catagóir, an chéad cheann eile is pobal. So, ceolchoirm poiblí, maidin caife a chur don phobal. So, sin cuireadh a thabhairt dos na seandaoine teacht isteach. So, an bhfuil gach duine an thaitníonn é sin? Ceapaim go mbeadh sé go deas. Fiú nach bhfuil an Ghaelainn acu, mar ní bheadh Gaelainn ag an chuid is mó dóibh. Just like fáilte a chur roimh trí trí mheán na Gaeilge. Yeah. Just cúpla focal, yeah. Cathain? Ah yeah, sin an chéad rud eile. So beimid gnóthach leis an tráth na gceist feachtas agus an, yeah. B'fhéidir níos cóngaraí go dtí an Nollaig mar Yeah. Tá a lán rudaí le déanamh fé láthair, tá caithfidh an suirbhé a dhéanamh, tá tráth na gceist maith ar siúl an tseachtain seo chugainn, tá tráth na gceist feachtas ar siúl an tseachtain seo chugainn agus tá sibh ag caint mar gheall ar an scannán. Yeah. So bheadh sé ag brú ar aghaidh, I'd say, go dtí an Nollaig fiú tar éis aon rud a bhfuil an t-am againn. Caithfidh rud amháin a dhéanamh sa mhí. Bhuel, sin kind of an sprioc ba cheart a bheith againn. Tá rud nó dhó i ndáiríre. Tá mé ag trí rud sa mhí seo. Yeah, so sin é like tá an chuid dhéanamh sa mhí seo. Mar ní raibh aon rud i Meán Fómhair. Yeah, agus bhí sé tosaithe i Meán Fómhair. Um, so that's an Maidin Caife. Cuairt ar ospidéal, tá daoine ag déanamh é sin le gaisce. Cuairt ar bhunscoil áitiúil. Um, yeah, amach leis an Cumann Lúthchleas Gael sa cheantar, seastán san ollmhargadh faoin Ghaeilge smaoiním. No, I'd say ní oibreodh sé ar an seastán. Um, suirbhé ar muintir an bhaile, so táimid ag déanamh suirbhé. Ciorcal comhrá, Sin é seo. B'fhéidir cur ar fáil do b'é sin. Sa bhliain sin nach raibh mar chaingeal sin b'fhéidir gur. Bhuel cuirfidh mé mo seomra ar fáil agus tabharfaidh mé citeal isteach agus. Just caithfimid brioscaí agus rudaí mar sin a fháil. Yeah. So is féidir linn má dhéanaimid airgead ó scannán is féidir linn sin a úsáid. Yeah, cos bheadh fonn ar na bliana sé I'd say feabhas a chur ar scannán. Yeah. So maidin de na sheanóirí so. So n'fheadar ar cheart é sin a chur i gcrích anois As in, cathain atá sé chun tosnú? Cén lá a ndéanann sé? Inniu an bhfuil beidh airgead ag teastáil uainn don bhriseadh téarma inniu. So yeah, an cuirfimid ar siúl like uair sa tseachtain? Ag am lóin. Yeah, am lóin b'fhéidir. Ag am lóin. Cén lá an bhfuil spórt acu? An Déardaoin. So b'fhéidir Déardaoin an Domhnach, b'fhéidir, yeah. Cad a cheapann sibhse? Sé Dé Luain. B'fhéidir an lá a bhfuil spórt ag bliain a haon. Tá sé cluiche mór Dé Luain anois. Ó bhuel, yeah, má tá sé ar siúl i seomra 24, b'fhéidir am nach bhfuil ranganna ar siúl tar éis. Yes, tá ranganna, tá rang, tá bliain a sé, tá mata againn díreach tar éis, nach bhfuil? Dé Luain. Tá mata againn i seomra 15 Dé Luain, tá ag a dó a chlog. Spórt ag bliain a dó. Well, no, níl aon, yeah, okay, níl aon fadhb agamsa, you know, ar an ar ceart don múinteoir a bheith ann. Yeah. B'fhéidir tá isteach is amach but not like, you know, like, like saghas just daoine go dtí a dhéanamh de bhfuil siad ag leanúint go Agus mar caithfimid measúnú a dhéanamh air like ag an deireadh so muna bhfuil Gaeilge á labhairt um like sin. Go bhfuil go bhfuil like bíonn sé ag caint Gaeilge ar aon nós Yeah. Bhuel is dócha má tá tú féin agus Éamonn ann, Yeah. tá sibhse ann ar son an Coiste Gaeilge ar fad agus ar son múinteoirí. Níl ann. No. Okay, yeah. Yeah, tá like tá Just call it Tuigeann siad an fáth go bhfuil leis an Yeah. So an dóigh libh go bhfuil tae ag teastáil? An mbeadh sé deas go mbeadh tae ar fáil dos na scoláirí nó Yeah. Mbeadh sé deas? Okay, cuirfeadh sé leis an rud agus b'fhéidir just na boird a chur sín chur siar agus cuirfear chun cuirfear comhrá a chur ar a chur ar siúl. Cén lá a cheapann sibh? Ceapaim Dé Luain. Dé Luain? Yeah, Dé Luain. Bíonn an lá ar siúl ar scoil Dé Luain. Yeah, Dé Luain. Sure, tá sé tá sin ann nuair nuair a bhí go maith. So tosnóimid ar ar an Luan díreach tar éis. So bhí like brioscaí agus tae ann agus. Yeah. Díreach tar éis an briseadh, an chéad Luan ansan. Yeah, okay, so sin. So caithfidh sibh nóta a chur ansan anois. Fógra a chur amach agus. Bhuel, fógra. Agus dul timpeall go dtí. Tae, ag ceannach, agus brioscaí. Agus an seomra oibre. Agus, yeah, tá siad ar an seomra oibre. Roimh an briseadh. Yes, déan, déan, agus is féidir liomsa é a choimeád. Well, yeah. Agus cén seomra a bheidh sé ar siúl? Beidh. Yeah, is seomra 24 is dóigh liom. Bhuel, is seomra aerach é anyway, is seomra deas é ó thaobh suí isteach agus, you know, just chun comhrá a bheith agat. Tá, tá. Yeah. So, just caithfimid é sin a fháil roimh briseadh. Um, agus cead ón bpríomhoide é sin é. Ok, so an catagóir deireanach ná spórt. So is féidir comórtas a chur ar siúl. Now, deireann siad like um, tá lá spóirt i gach scoil mar tá forbairt sa scoil um, scoil lán-Bhéarla iad. But like tá an lá spóirt as Gaeilge ar bith like so. Yeah. Agus an mbeidh sé an lá spóirt as Gaeilge ag an Bliain 4. Yeah, agus tá siad sin ag tabhairt um, scoileanna eile, scoileanna lán-Bhéarla isteach ag roinnt as Gaeilge. So sin sin An ar bhfuil like like an bhfuil aon spriocdháta ar Ar na rudaí seo? Sea. Deireadh na bliana really. Tá mé ag cur spriocanna orm féin. Yeah, tá sé dar. Yeah, rud eile is féidir linn a dhéanamh ach dúirt sé spórt, aoichainteoir ó Yeah. ag caint. Yeah. That so beimid like fiú just smaointe a fháil ó daoine. So na daoine a dúirt siad ann ná Des Bishop, Bernard Dunne. Yeah, bheinn ag moladh Bernard Dunne anyway. I think we'll Des Bishop in some team, so he's always very down. Ach bheinn ag moladh Bernard Dunne. Tá sé ag pointe leis an Ghaeilge. Tá, an-pointe, yeah. Um, so, b'fhéidir- Bhí an-rath orthu. Bhí sé an-éirí. Yeah. Agus like tá meas ag daoine air agus Yeah. yeah. Bhuel bhí sé ann, bhí sé caite. Now, bhí mé á an bhliain seo caite chun an Ghaelbhratach a láinseáil. Okay? So, níl aon láinseáil déanta againn i mbliana, an dteastaíonn uaibh rud éigin a dhéanamh? Um, is dóigh liomsa gur fiú dúinn pictiúr a thógaint agus píosa beag a chur isteach sna nuachtáin áitiúil an tseachtain seo. Mar gheall ar an traenáil, bhí Gael Linn, bhí díospóireachtaí Gael Linn ar siúl tráthnóna Dé Máirt. Táimid anseo inniu ag craoladh do Comhrá 15 agus imeachtaí eile ag teacht suas agus just píosa beag ó thaobh cé cé gur Gaeilge atá á úsáid againn an t-am ar fad, go bhfuilimid fós ag iarraidh an Ghaeilge a chur chun cinn sa phobal agus sa máguaird. Yeah. Um, cinnte, so yeah, beidh orainn an pictiúr a thógaint agus dul i dteagmháil lena yeah. 46, yeah. Oh yeah. Bheadh sé deacair, like, but yeah, is féidir linn brionglóid a dhéanamh, like. Oh yeah. An chéad téama scoile. An Ghaeilge? Oh, yeah. Oh, okay. Oh, tá sé mint an an ró Féidir linn tríd Yeah, cinnte níl aon rud a chailliúint. Aon smaointe eile? Aon eile? Ó, nach bhfuil Daniel Mac Rónáin tá Gaeilge aige, like. Bíonn sé ag Caisleán Bhaile sa scoil i gCaisleán Bhaile le gach bliain. Yeah. Cén duine? Éanna, yeah. Ón Ghaeilge. Seans. Paul Rooney. Tá Gaeilge ag gach duine acu. Tá mé buartha mar gheall sin. Ach b'fhéidir, you know, b'fhéidir captaen nó rud éigin mar sin, bhí seo nach mbeadh sé deas, b'fhéidir. Mark O'Connor, yeah, tá Gaeilge lán aige, tá sé an lean, tá sé an. Oh yeah, chonaic mé é ar TG4 ar dóigh, bhí sé, bhí, Or tá aithne agaibh ar, you know, Pat Sheehy ó Walking Cars, an príomhamhránaí. Well, it's like, tá siad d'ainm faoi láthair mar tá siad ag scríobh. So like bhí sé ag an Féile Bia. Bhí. Yeah, so. So. Bhí Caoimhe ag déanamh scouting air, an raibh? Bhí, chuir mé ceist air an mbeadh sé sásta caint liom cuid beaga. Seolfaidh mé tweet go Aon eile aon smaointí? Is féidir liom like ríomhphost a chur chuig gach duine, nó litir a chur chuig gach duine agus féach cé cé atá ar ais like. So aon smaointí? Ar faoi chomhairleoir. Bhuel an Aire don Ghaeltacht, bhí an rud sin an scannal nach raibh Gaeilge aige. So Martin Ferris. Yeah. Oh yeah. Yeah. Mike Shear. Micheál D. Ó hUiginn. Yeah, yeah. I'd say just yourself started. Um, so yeah, is féidir linn just be Tá go leor ann, Yeah. sin, yeah. Yeah, yeah. So is féidir linn bheith ag smaoineamh ar like Well, is féidir cur leis an liosta, just ní smaoineamh, just an chéad cruinniú, so. Yeah. Um, so an rud eile ná deirtear go gcaithfimid mana Gaeilge a aontú don scoil don bhliain. So I'd say I know beidh sé deacair é sin a dhéanamh but Comórtas. Yeah, is féidir Comórtas comórtas don scoil. smaointe maith, yeah. Yeah, comórtas póstaer nó rud éigin just Le mana. Not even póstaer mar níl ní mar le bhí póstaer just Gaeilge. Just mana. Yeah, mana. Scríobh síos. Yeah, cuir isteach bosca mana. Féidir. An smaointe eile a bhí againn ná seanfhocal na seachtaine a chur ar siúl agus gach seachtain bheadh seanfhocal or mana rud éigin mar sin like just clár na bhfógraí bheadh sé ar an maidin an Luain bheadh sé ar an intercom just é cúpla póstaerí a chur timpeall na háite just you know chun iad a spreagadh. agus bheadh sé just kind of ag athrú rudaí suas like. So is féidir linn an mbeadh suim ag daoine é sin a dhéanamh like is féidir linn tús a chur air tar éis na Nollag nó Sea, tá go luath. beart do seanfhocal ag cinn. Yeah, tá an-chuid agus just bíonn siad i gcónaí like ag caint faoi na seanfhocail. Yeah. Bíonn siad lán-sásta. Ní bheadh aon bhaol sin. No, is éasca agus Is féidir linn é sin a thabhairt anois. Emoji. So an príomhrud is like is féidir linn we'll say seachtain tosnaíonn leatsa agus we'll say gach seachtain tagann tú suas leis an seanfhocal agus priontáil Yeah so yeah tú seachtain amháin agus like Cuirfidh mé i dteagmháil leat nuair atá do sheachtain ag teacht suas agus nach dtéann tú b'fhéidir like níl aon tinteán nó do thinteán féin like tá cinn ar an gach duine like tá siad ar an idirlíon is féidir linn cinn nua a B'fhéidir cinn nua agus yeah nua agus úr yeah. Agus cinn bainte leis an Ghaeilge. Yeah. Um, so yeah, is féidir linn é sin a dhéanamh um, like an mbeadh gach duine sásta just teacht suas le ceann agus ansin is féidir linn teacht isteach chuig an chéad nó is féidir linn like obair sé amach like just ar an intercom bhí Tom or Well is féidir linn like rá ó is é seanfhocal na seachtaine nó mana na míosa Yeah. like just one minute Seachtain seo chugainn an féidir leat ceann a phiocadh agus tar éis sin a so yeah. Is duine like go bhfuil le like beidh fear againn like so just d'fhéadfaí just ceann amháin a phiocadh yeah. Tá sé fáil ar idirlíon, right? Yeah, sin é like. Agus beidh bliain a haon ag teacht libh anois tar éis an bhriseadh leath téarma. Triúr is it? Triúr. Sea, so beidh triúr sin. Beidh siad ceaptha. Níl siad, no, tabharfaidh mé seans dóibh anois aithne a chur ar a chéile agus rudaí mar sin, yeah, so tar éis an bhriseadh déanfaidh siad. So ó thaobh an catagóir sin a bhíos ag caint faoi arís, an like domsa féin ceapaim like go bhfuil sé níos fearr like ceann a phiocadh ó catagóirí difriúla mar i gcoinne a bheith like ceangailte le ceann amháin. Yeah. So cad a cheapann sibhse? Mar like an oíche na scannán like sin siamsaíocht, an lá spóirt sin ceann eile agus an yeah an Seó na Scoile sin trí cinn. Cé mhéad ceann ann? Cé mhéad ceann? Tá trí imeacht mór a dhéanamh like. Tá dhá cinn clúdaithe againn leis an lá spóirt agus Tá trí ceann clúdaithe againn. Well so tá trí cinn againn like. Beidh thart ar thart ar 3 cinn déanta againn. Yeah, oh cinnte. Bheinn ag moladh b'fhéidir an bingo a dhéanamh le bliain a haon. Tá a fhios againn deineadh é anuraidh agus rudaí mar sin ach Rinne siad é le baineann siad an-thaitneamh as agus Rinneamar lá ar an bhí siad go maith. Yeah. Agus tráth na gceist. Yeah, like ní léim muid ar siúl go raibh daoine Sinsir, yeah. Tráth na gceist an ceann le feachtas nó an ceann just just an gnáth tráth na gceist. Yeah, yeah, yeah. Well smaoinigh ar, I mean is féidir é sin a fhágáil go dtí tar éis na Nollag. You know. Well is féidir linn Agus smaoinigh ar ó thaobh má tá sibh ag smaoineamh anois go dtí aimsir na Nollag, bhfuil aon rud eile a bheadh sibh ag cur ar siúl? Is féidir linn an bingo a dhéanamh tar éis briseadh leathan. Sea. Nach bhfuil mé ag déanamh a lán de seo roimh an Nollaig. Gach rud atá scríofa síos againn. Tá sé gach rud roimh an Nollaig. Well, it's just Well, Yeah, just just an Oíche Shamhna. Agus an ceart comhrá. Gá quiz. Gá tráth na gceist. Yeah, but tá sé sin eagraithe. Well, tá sé san go pointe áirithe, so tá sé san eagraithe cé go mbeidh siad bainteach leo, tá sí, ní bhaineann siad go díreach libhse, you know, ach beidh baint agaibh leis. Bhfuil sí ag ullmhú na bord nó rudaí mar sin nó cur Agus isteach sa i ndiaidh gach imeacht like caithfimid like cuntas a scríobh ar gach rud. So like an díospóireacht a bhí ann aréir like scríobh mé cuntas faoi just cuntas beag just cúpla líne b'fhéidir just alt beag mar gheall ar just cad a tharla agus just de gach rud Cé a bhí ann agus yeah na foirne gach tráth na gceist gach imeacht like faoi an scannán an cupán agus caint a bheidh ann, like beidh orainn bheith i láthair agus measúnú a dhéanamh ar gach rud. Agus an bhfuil foireann speisialta agaibh istigh sa bhfillteán dó sin nó an gcaithfidh sibh foireann a chur a chur le chéile sibh féinig? Bhuel, bíonn ar an rúnaí miontuairiscí a dhéanamh ar like gach rud, like just na pointí, like just nótaí a thógáil síos faoi gach rud atáimid ag caint faoi. tuairimí nua agus an like rolla a thógáil agus sin monatóireacht like míosúil like cad a rinneamar um an mí seo ach tar éis gach ceann caithfimid saghas collage a dhéanamh de pictiúirí agus yeah caithfimid iad a scríobh amach muid féin like níl um leathanaigh faoi leith ann. Yeah. Bhféadfadh sibh teacht suas le template sórt éigin agus gur féidir leis sin a dhéanamh isteach b'fhéidir. Yeah, mar anuraidh bhí like féilire imeachtaí so tá like na póstaeir tráth na gceist ann do gach ceann agus mar shampla tá an treoraí taisce anseo a bhí ann anuraidh do bliain a haon agus just scríobh níl 'fhios agam cé a scríobh seo Donna Mac Giolla Bhóid ceapaim anuraidh agus just tá um alt saghas beag scríofa aige agus tá um pictiúirí a bhí tógtha ar an lá just tá sí curtha le chéile aige mar seo just 20 nóiméad nuair a just ag an baile iad a chur le chéile agus just déanann sé thart. Yeah agus ní caithfidh an duine céanna a bheith ag déanamh tar éis gach imeacht is féidir le duine a dhéanamh gach ceann agus like tá an-chuid daoine anseo agus níl an méid sin imeachtaí ar siúl so I'd say an méid ba mhó beidh ceann like beidh ceann amháin ag gach duine. Yeah. So níl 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 na méid sin ceart go leor. Yeah, just má tá tú like i láthair like má tá bingo ar siúl sa bhliain a haon like beidh ar um, na bliain a haons an measúnú a dhéanamh nó má tá an scannán um, ar siúl sna daoine uh, sinsearacha um, caithfidh duine ón choiste atá sinsir é a scríobh amach. Is féidir lena cinneadh a dhéanamh. Yeah, fair enough. Yeah, sin é, níl aon bhrú héidir. Just táim ag cur síos uh, timpeall leathanach ansin. It's just go mbeidh ainm den bhaile, it's just clárú cosúil leis sin agus is féidir linn like ríomhphostanna a chur le chéile is gach rud, just tá sé ón gcoiste ón Gaelbhratach group san Bhuel, le cúnamh Dé beidh ríomhphoist scoile faighte agaibh sar i bhfad so ar a laghad ansan beimid ábalta teagmháil a dhéanamh agus is féidir linn fillteán a chur le chéile agus gur féidir linn go léir teagmháil a dhéanamh le chéile nuair a bheidh sé sin déanta agaibh. An rud eile a bhí siad ag smaoineamh a dhéanamh, níl fhios agam faoi an gceapann sibh go mbeadh sé fiú é, but leathanach príobháideach Facebook a chur le chéile le haghaidh an choiste, just más rud go bhfuil smaointí ag duine nó tá like just chun just teagmháil Just grúpa ar Facebook. Just not a grúpa but a leathanach príobháideach. Oh okay okay yeah. So an gceapann sibh Like don survey agus don fís like so ní fhéadfaí sé a thógáil like isteach go dtí na ranganna mar tá sé ar like fón póca nó ar an idirlíon so like just ag an baile. Agus fiú má tá cabhair ag teastáil ó éinne, má tá post acu it's just níl fhios acu like faoi cad atá le dhéanamh nó aon rud beidh sin. Yeah, beidh sin ann. Yeah. So an bhfuil gach duine ar Facebook nó no, tá sin ceart go leor Bhfuil an bhfuil an t-ach An bhfuil foirfe? Mar like ní bheidh aon rud nua ag dul air it's just ó thaobh cabhair agus beidh na ríomhphoisteanna ann, beidh uimhir fóin gach duine, beidh, so beidh gach duine in ann teagmháil a dhéanamh in in aon slí ar aon nós. But um ar aon nós like feicimid like gach duine timpeall na scoile is gach rud so ní bheidh fadhb cosúil. Um. Bhí smaoineamh eile Colin Ó Ciardha thíos ag an gcruinniú. Mar gheall ar sórt, mar a déarfá, bake off, bhí, thiocfadh amach b'fhéidir múinteoir nó dhó chun cáca a thabhairt isteach agus b'fhéidir cúpla scoláire. Is go mbeadh na pictiúirí os a chomhair is nach mbeadh fhios ag aon duine cé a bhí tar éis iad a dhéanamh agus bheadh ár moltóirí agus cím Éamonn ag cimilt na beola ansan thall ag smaoineamh ar an seacláide agus rudaí mar sin. So, do you know, just rudaí beaga, yeah, just rud difriúil mar is dócha. Díolachán cístí agus lá spóirt agus rudaí mar sin, tá siad úsáidte againn, tá siad déanta. Beidh díolachán cístí freisin ar an Aoine seo. Bliain 4 déan dearúd airgead a chur isteach ar líne beidh rudaí an-deas ann. An margadh na Nollag freisin, an bhfuil sibh ag déanamh? Níl fhios agam, Jamie Ní Chathasaigh ag caint linn air. Níl fhios againn an mbeidh daoine eile ar saoire ar éigean. An mbeidh Bhí mé ann Bhí mé féin ar seo an cuimhin an tráth leis an Nollag a bhí an scoil go léir. Bhí sé sin ar Sin an lá an maidin deireanach. Arís, yeah. Mar bhí sé sin bhí craic ag gach duine. Bhí option ar dhéanamh rud bhí an intercom Má féidir leis sin é Bhí na blianta go léir tagtha le chéile. Agus má tá aithne agaibh ar daoine i scoileanna eile atá ag glacadh páirt sa Ghaelbhratach, bhfuil aithne agaibh ar aon duine sa Phobalscoil sa Daingean? Ag Coláiste Míde? Nó like dá mba rud é go raibh sé Fiú just smaointe, smaointe, just ag iarraidh smaointe cad eile a dhéanann siad siúd. Cinnte, sin ceart, tá tá siad ag lorg é sin actually. Tá uimhir fóin múinteora agamsa, tá tá siad ag iarraidh rud éigin a chur ar siúl eadrainn. Yeah, yeah. So más féidir más féidir teacht suas ar rud éigin, mar shampla tá fhios agam bhíodar ag smaoineamh ar agallamh a chur ar scoil chónaithe. you know, na scoláirí sa scoil chónaithe, féachaint, you know, cén fáth gur tháinig agus rudaí mar sin. So just, you know, dá mba rud é go raibh sibh ábalta teacht suas le aon smaoineamh go bhféadfaimís a dhéanamh ó thaobh an dá scoil a thabhairt le chéile nó na trí scoil a thabhairt le chéile. Ach caithfidh go mbíonn sibh ag déanamh tráth na gceist, but is comórtas oifigiúil. B'fhéidir just lá spóirt nó um, saghas lá ceoil just traidisiúnta. Yeah, fiú fiú rud éigin a dhéanamh ag bliain a chéad. Cúpla scoil ann sa lá Gael It's bliain 4 an lá spóirt as Gael as Gael na Gaeil. Yeah. Yeah, bhí bhí sé á eagrú ag an scoil. Tháinig na gach scoil timpeall Tralee. Bhí sé ar seachas press ní nó ní tháinig sé. Bhí sé ar Yeah. Um, so yeah. Um, so So cad é na spriocanna atá agaibh anois idir seo agus an chéad chruinniú eile? Cathain a bheidh an chéad chruinniú eile ar siúl agaibh? Yeah, caithfidh So, yeah, well, faoi láthair anois níl níl bliain a haon páirteach anseo. So cén lá go mbíonn spórt ar siúl? Am gheall ar am lóin, ní bheidh clos dom go téann daoine síos baile ach am lóin ar an Luan mar tá a lán rudaí le déanamh, b'fhéidir an suirbhé, Bhuel tá gach rud mar tá sin. spórt tá spórt Ó yeah, Sin seo fadhb anois. am lóin. Tá tá rang i gach bliain, tá rang gach lá anois de Mháirt spórt ar siúl gach lá. So an Déardaoin like an Luan Is féidir le Bheinn lá é malartú anois as seo amach an tosnaím ar an Luan, ansan bheadh sé agat ar an Máirt, ansin bheadh sé agat ar, so yeah, tá seans ann go mbeifeá ag cailliúint. But ag an am seo, idir seo agus an briseadh, ba chóir go mbeadh sé ar siúl ar an Máirt mar nach bhfuil bliain a haon páirteach leis seo. Fé láthair. An lá an Máirt. Agus cathain a bhfuil an scannán ar siúl? Dé Céadaoin an tseachtain ina dhiaidh sin. Is bheinn ag féachaint air seo go mbeadh oraibh teacht le chéile Dé Máirt seo chugainn agus an Máirt ina dhiaidh sin, mar go bhfuil an méid sin stuif ar siúl agaibh anois fé láthair. Agus b'fhéidir ionas na daoine atá postanna acu, like tá mise agus tusa in an suirbhé, b'fhéidir cuir le mise agus Cathal bualadh le chéile idir anois agus an Mháirt agus chun gach rud a eagrú linn féin. Má tá sé sin ceart go leor leatsa agus na rudaí a dhéanamh ar an ríomhaire. Yeah, cinnte, cinnte, yeah, yeah, yeah. Déanann aon rud atá. So yeah, beidh sé sin ar an siúl ar an 22 lá gan bhfuil an tráth na gceist feachtas. So an tseachtain seo chugainn anois beidh tráth na gceist bliain 1 ar siúl, dála an scéil é, Dé Máirt seo chugainn. Ok? So beidh mé ag dul le cúpla daoine, ní bheidh, no, beidh sé ar siúl, caithfidh mé cinneadh a dhéanamh, beidh sé ar siúl Dé Máirt, b'fhéidir ag tosnú ar 11 chun 12 nó rud éigin mar sin. Agus tá mé ar an feachtas. Tá feachtas ar siúl Déardaoin an tseachtain seo chugainn, tar éis scoile. So caithfidh daoine teacht isteach. So caithfidh, sea. Ní bheidh gach duine ag an stáid anois ach daoine a bhfuil sé ar chumas fanacht. Sin é díreach é. Ok. So, idir, so go sin dhá rud an tseachtain seo chugainn, an Máirt agus an Déardaoin, but like níl an lán obair, tá like táimid in ár Tá foirne déanta amach do tráth na gceist faoi láthair, tá na ceisteanna á dhéanamh, so ní bheidh i gceist ach píosa beag eagrúcháin is rudaí mar sin. Yeah, so sin ar aghaidh dúinn i ndáiríre. An rud céanna leis an ceann amuigh. Ní bheidh aon rud le déanamh ag an gceann sin ach an seomra a lú agus rudaí mar sin a dhéanamh. Tae agus caife is rudaí mar sin a chur le chéile, you know, rudaí. An príomhaidhm anois ná. Scannán. Yeah. So, Bhuel, tá ár príomhaidhm an suirbhé. Bhuel, beidh ort baint triail a bhaint as an scannán a fháil chomh luath agus is féidir. Beidh mé ag caint le Máistir Ó Seachnasaigh agus múinteoirí agus más rud é go n-éiríonn go maith le gach rud ansin, raghaimid ar aghaidh leis agus mura bhfuil, An mbeidh an lá gléasta suas ar siúl? I'd say ní bheidh because tá sé sin ar siúl ar an lá lá scoile. An bhfuil sé sé tar éis? Tá go leor imeachtaí ar siúl faoi láthair. Yeah, yeah, Well, yeah, tá disco ar siúl. Oh yeah. Yes, agus tá sé deacair ó thaobh gléasadh suas de, oireann sé sin dos na leanaí bunscoile ach níl fhios agam ó thaobh leanaí meánscoile ní Ní raibh cead againn bunscoil mar bhí sé róscanrúil. Ní raibh cead ag teacht isteach ann mar tháinig Chucky agus bhí sé an-scanrúil do na daoine óga. Ní raibh cead againn é a dhéanamh riamh arís. Yeah, um, like más rud é go bhfuil Well tá sé deacair, you know, bheith ag cur iachall ar dhaoine, Yeah. you know, gléasadh suas agus tá costas ag baint leis sin má tá tú ag ceannach rudaí. Don disco is ea like tá sé €5 muna bhfuil tú gléasta suas agus tá sé €3 yeah. Má tá, okay, yeah. So sin Aha. Yeah, um, so príomhaidhm is rudaí a bhfuil fhios ag gach duine cad atá le dhéanamh acu. So caithfimid liosta do na bia agus é agus dul timpeall na ranganna leis agus. Bhuel, beidh Éamonn ag fáil a price Paris ar an ceathrú agus Yeah. Agus b'fhéidir dul na ranganna roimh ré chun ordú a dhéanamh just chun go mbeidh saghas smaoineamh ar cé mhéad a cheannach. Yeah, is féidir é sin a dhéanamh an Luan roimh an Chéadaoin. Má tá sé ar an Chéadaoin. Yeah, that's gach rud. So, cé atá ag dul ag an ceathrú mór? Mé féin agus Sarah. Ok, go hiontach. So, sin an chéad rud, mar muna bhfuil ní bheidh sé á phlé. An maith? Agus an scannán a eagrú. Yeah, agus an scannán a eagrú, well sin sin an príomhrud. Yeah, nach bhfuil an suirbhé roimhe, so caithfidh mise mé féin. An féidir leat an An dóigh leat go féidir liomsa ríomhphoist a chur ar TG4 nuair nach bhfuil tú ábalta é a. Yeah, má tá sé ar Gaeilge agus é seo. Sásta ar aghaidh mar tá siad. I'd say bheadh, yeah. Póstaeirí freisin, tá mé póstaeirí anois. Yeah, cé mhéad póstaeirí Just cúpla cinnirí. Agus bhuel smaoinigh ar na príomháiteanna cá bhfuil tú chun na póstaeirí a chur. In airde staighre tá na fógraí, thíos staighre tá na fógraí, b'fhéidir áit éigin istigh i seomra sé seacht. Agus tá ceann don. Agus thíos staighre, nó don an áit seo de you know, taobh amuigh den seomra 15, 14 agus. a leithéid. Yeah, bíonn daoine like lasmuigh ó 11 is 12, bíonn daoine ag fanacht ansin. Yes, bíonn, yeah, yeah, is fiú rud é a chur in airde ansan, cinnte, yeah. Um, ok, an rud eile nár cheart an dearúd a dhéanamh air ná an ciorcal comhrá mar beidh sé sin an chéad lá nuair a tiocfaimid ar ais. Oh yeah. So caithfidh na rudaí a bheith againn roimh. Roimh ré, roimh Tae. Agus beidh sé sin éasca a dhéanamh, tá sé just faoin sé, níl an-chuid daoine. Agus an airgead a thóg like tacú le bliain nó i bliain 4. Bhfuil siad chun costas a chur ar bhliain 6 dul isteach sa chiorcal comhrá? No. No. Just caithfidh airgead a bheith againn don slí agus beidh an airgead againn tar éis an scannán. Yeah, tuige go scannán. Ok, an-mhaith. Yeah, go hiontach. Cos an príomhaidhm atá againn ná an Ghaelainn a spreagadh I suppose so beidh orainn like ón scannán airgead a dhéanamh chun cabhrú leis sin agus chun just cistí a dhéanamh um but like ó thaobh rudaí eile B'fhéidir rud a chur ar siúl i gcomhair na daoine ar bhliain 1 chun Gaeilge a spreagadh. Yeah. Yeah. Cad iad san? Níl fhios agam. Sin an fadhb, you know, yeah. Ceapaim go bhfuil tar éis glac tá sé tá sé tar éis Ar bhuail club? Is is féidir libh imeacht má tá sibh críochnaithe. Ó go dtí ok. Slán. Slán, go raibh míle maith agaibh. Fáilte romhat. Go n-éirí leis an chéad gang eile. Ó, go raibh míle maith agat. Slán. Slán. Oh no, lads, stick síos, stick síos, tá mé go dúil. Ó haigh, an í sin Naoise? Haigh Naoise, ó, bhfuil tusa ag plé le comhrá, yeah? Tá mé ag glaoch oraibh anois ar an ríomhaire. Iontach, yeah, sin é. Seans go dtógfaidh sé soicind amháin teacht isteach. Níl aon rud eile le brú. Chuir. Yeah, yeah, déan sin. Rud éigin ann. Glaoch arís. Yeah, déanfaidh mé, cuirfidh mé glaoch anois agus bhfuil aon rud ag teacht tríd ansan? And then uaireanta bíonn cúpla rud le brú, you know, glacadh leis na coinníollacha agus join agus cúpla rud mar sin. B'fhéidir dhá nó trí rud. Iontach, sin, sin mise. N'fheadar, n'fheadar an riarthóir rómhaith mé ach Yeah, I know, beimid go breá. Go raibh maith agaibh as seo a dhéanamh ar aon nós. maith. Tá na léachtaí ar fad thart, tá na léachtaí ar fad thart an lá. Ní fheicim sibh ag teacht isteach fós. Bhfuil tú cinnte nach bhfuil aon rud eile le brú? Yeah, ok, got it, nó An bhfeiceann sibhse mise? Yeah. Táim cinnte go bhfuil beagnach ann ach just go bhfuil rud rud beag amháin. An gcuirfidh mé glaoch eile nó? Táimse le feiceáil, an ea? Ó, ok, ok. Níor chuir sibhse cuireadh chugamsa do bhotún nó aon rud ar eagla go mbeadh rud dhá threo ar siúl. Níor tharla rud éigin mar sin. Sea. Tá just tic le cur ansan is dócha agus Is sin an áit go bhfuil tú ag aontú leis na téarmaí agus coinníollacha, nach ea? So cuireann tú tic agus OK got it nó rud éigin mar sin. Yeah, yeah, den, yeah, yeah, brúigh join ina dhiaidh sin. Ní thuigim, yeah. So tagann an scáileán suas ach tá sé Níl mé féin ann nó. Agus cad is ainm don yeah. An ndeireann sé like Google plus Hangouts ar barr fiú ach go bhfuil sé dubh ansin? Ó, an ndúirt sibh hi? Ok. So cuirfidh mé glaoch b'fhéidir anois agus feicfimid an ndéanann sé sin aon. Bímis dearfach. An sibhse a dúirt hi? Ok. Hi! Um, so níl sin ag obair. Tá, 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 yeah, yeah. Um, istigh, do you know, sa chuntas Gmail, um, tá liosta ar, ar an chlé dos na, dos na comhrá, na comhráite atá ag dul ar aghaidh. Um, Yeah, an bhfuil, like, an bhfuil, just ar eagla go bhfuil sibh istigh i ndá ghlaoch nó rud éigin mar sin, an bhfuil, tá, tá incoming anois, an bhfuil sibhse ag glaoch orainn? See, ní féidir liom an ceann seo a fhreagairt mar is ceann eile é. Ar chuir tusa cuireadh chugam díreach anois, an ea? Yeah, yeah, no, ní dóigh liom gur féidir liom ceann sin a fhreagairt. Bhfuil tú ag iarraidh triail a bhaint as ag cuntas eile? Yeah, so má logálann sibh amach as comhrá 22 agus logáil isteach arís mar comhrá 4 4 ag gmail ponc com agus agus an pasfhocal comhrá 1 2 3 agus cuirfidh mé cuireadh chugaibh ansan. Sin é, yeah. Agus comhrá 1 2 3 an pasfhocal. Hmm? Bhfuil sibh istigh ansan? Tá sibh istigh? Ok, so cuirfidh mé an seoladh díreach anois agus ba cheart go mbeadh sé ag bualadh. Nó an ndeireann sé ar an dtaobh your go bhfuil cuireadh ann. Like na scátheagraíochtaí, na baill. So baill na scátheagraíochtaí seachas baill den chumann, cén cumann, like rá baill an chumainn, but as in Cumann Léinn na hÉireann. Oh like but see in fact tá siad mar chumann like the members of the association a bhí i gceist agam. Ach na an cumann Ok. So tagann an pop-up ach just tá sé dubh an ea? Níl aon, oh fan sec, fan sec. An bhfeiceann tú mise anois? No? Ok. Um, Níl fhios agam. An bhfuil taibléad nó guthán cliste ag aon duine nó ríomhaire eile? Yeah. Ok, yeah, tá aip ann, tá Google Hangouts, tá aip Google Hangouts ann. So d'fhéadfadh sibh, d'fhéadfadh sibh triail a bhaint as sin agus aon cheann de na cuntais sin chomh maith, iad siúd a úsáid nó má tá do sheoladh Gmail féin agat, is féidir liom triail a bhaint as sin. Cinnte. Brón orm? An app an ea? Yeah, Google Hangouts. Yeah, an ceann san. Um, bhfuil sé íoslódáilte nó? Oh, ok, iontach. Um, an féidir leat logáil isteach i gcuntas Gmail, so ceann de na cinn comhrá sin nó fiú má tá cuntas féin agat? Um, Ok. Ok. Naoise G A E Brón orm? Yeah, N ag Gmail. Ok, so bainfidh mé triail as sin anois. Ok, so cuireadh seolta. Níl aon rud ag teacht isteach. Níl rud ag tarlúint. Sin é an luas, an ea? Yeah, no, I don't know, Détan. Just sin. Okay, sin é? Ag obair? I don't know. What's here, Guhan? Hello? Hi. Oh, no, cén mu sé ar seo? Bhí maith go leor. Brón orm? Tá an sé ar an nguthán, yeah. Yes. Cuirfidh mé stop le seo. An gcluineann tusa mise? An gcluineann tú muid ar an camera, no? No, ní fheicim sibhse. Um, Oh, an bhfuil an camera ar siúl agaibh? Yeah, tá, tá, tá. Oh, um, okay, okay, sin else. Tá sé ar siúl, feiceann muid tusa agus feiceann muid muid féin cineál sa choirnéal. Feiceann sibhse féin, ok, féachfaidh mé b'fhéidir ar an suíomh. Ah. Ní féidir liom a fheiceáil go bhfuil sibh ceangailte linn. Hmm. That's so weird. Um... An bhfuil aon rud ar bun le brú? Um... Um, tá... Yeah. Okay, yeah. Okay, so tá mé ag cur sin anois. Bhfuil an bhfuair sibh é sin? Tá rud éigin ag teacht isteach chugam. Okay. Feiceann muid tusa. An bhfeiceann tú muid, no? Tá sé ar nós go bhfuil tusa ag cur glaoch ormsa ar ghlaoch amháin ach go bhfuil mise ag cur glaoch ortsa ar ghlaoch eile. Ah. Agus níl fhios agam conas. Well, is féidir linn just breathnú ortsa faoi uair a chloig. No! B'fhéidir, b'fhéidir an rud a dhéanfaidh mé, bíonn orainn athchraoladh a dhéanamh uaireanta, so b'fhéidir go ndúnfaidh mé síos an glaoch seo agus tosnóidh mé ceann nua agus déanfaimid iarracht é sin. Aye, déan sin. Ok, so cuirfidh mé cuireadh chugat arís ag ag do sheoladh féin, yeah? Aye, aye. Ok, ok. So just tabhair b'fhéidir like 2 nóiméad dom nó rud éigin mar sin agus bí ag faire amach i gcomhair i gcomhair glaoch, ok? Ok, slán, slán, slán. Táimid ag tógaint sos anois agus beimid thar n-ais leis an gcraoladh nua i gceann nóimint.